Góðan dag og velkomin á bæjarstjórnarfund unga fólksins á Akranesi. Þetta er 19. bæjarstjórnarfundur unga fólksins og í dag er þriðjudagurinn 17. nóvember árið 2020. Og bæjarfulltrúar sem mættir eru til fundar eru eftirtalin. Það eru Helgi Rafn Bergþórsson sem er fulltrúi tónlistarskóla, Ylva Örk Davíðsdóttir sem er fulltrúi Hvíta hússins, Hanna Bergrós Gunnarsdóttir er fulltrúi Arnardalsráðs, Jóel Þór Jóhannesson er fulltrúi nemendaráðs Grundaskóla, Ísak Emil Sveinsson er fulltrúi nemendaráðs Brekkubæðarskóla, Guðjón Snær Magnússon er fulltrúi ungmenna 20+, og Helena Rut Káradóttir er fulltrúi ungmenna með fötlun, Gylfi Karlsson er fulltrúi nemendafélags Fjölbrautaskóla Vesturlands og Akranesi og Ísakur Elvason er fulltrúi IA. Það eru þau Sævar Freyr Þráinsson bæjarstjóri sem situr einnig fundinn og hérna Friðbjörg Eyrún Sigvaldadóttir verkefnastjóri á skóla og frístundasviði og Friðbjörg sér ritun fundagerðar. Ég heiti Valgarður Lyngdal Jónsson og ég er forseti bæjarstjórnar á Akranesi og mun stýra þessum fundi. Og fundin sitja einnig bæjarfulltrúar í bæjarstjórn Akranes. Og ég ætla ekkert að vera að telja þau upp. En við skulum bara ganga til dagskrár. Það eru fimm mál sem eru á dagskrá þessa fundar og það eru hérna ákveðnir fulltrúar, bæjarfulltrúar sem eru á mælendaskrá undir hverju máli en síðan verður að sjálfsögðu orðið gefið laust og fundamönnum gefst kostur á að hérna leggja orð í belg. Nú, fyrsta mál á dagskrá hefur málsnúmerið 20.111.49 og hefur titilinn Andleg heilsa barna og ungmenna á Akranesi. Og það er Jóel Þór Jóhannesson sem er fyrstur á mælendaskrá undir þessu máli. Þannig að ég ætla að bjóða hann velkominn og hefjum umræðuna með erindi hans. Jóel Þór Jóhannesson, fulltrúi nemendaráðs Grundaskóla. Gjörðu svo vel. Bæjarstjóri, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir gestir. Ég heiti Jóel Þór Jóhannesson og er fulltrúi Grundaskóla í ungmennaráði Akranes. Það sem ekki var hægt að halda málþing þetta árið var send út rafræn könnun til unglinga og ungmenna þar sem þau gátu komið sínum hugmyndum á framfæri. Í könnuninni var spurt meðal annars hvað þyrfti að bæta á Akranesi, hvað væri vel gert og svo framvegis. Á meðal svara könnunarnar var mikið minnst á mikilvægi andlegra heilsu barna og unglinga bæjarins. Sem formaður nemendaráðs Grundaskóla hef ég einnig fengið að heyra frá fjölda nemenda að skortur sé á flestu tengdu andlegri heilsu bæði innan skólans og í bænum öllum. Lítið sem ekkert er að fræðslum í þessum málum og lítið talað mikilvægi þess að hafa góða andlega heilsu. Þetta er eitthvað sem ég tel að ég að vera í umræðinu leið og börn hefja skólagöngu alveg eins og talað mikilvægi þess að hreyfa sig og passa upp á líkamlega heilsu. Þar sem hvort tveggja spila stóran þátt í lífi allra. Einnig þarf að opna umræðina meira þessi málefni til að koma í veg fyrir að fólk skammi sín fyrir það að þurfa að leita sér hjálpar sem er nákvæmlega jafn eðlilegt og að fara til læknis. Ég byrja var að kenna börnum hvað andleg heilsa væri og hvað sé hægt til að gera til að halda henni góðri, væri bæði hægt að grípa fyrr inn í þeim einstaklingum sem þurfa hjálp og opna umræðina til að fyrirbyggja alla skömm. Nú þegar samfélagi, tæknin og samfélagsmiðlar þróast að miklum hraða, eykur að stress, kvíða og fjöldan allan að tilfinningum hjá börnum og unglingum. Einnig hefur einelti aukist svakalega á samfélagsmiðlum og er það mín skoðun að þurfa að leggjast í meiri vinnu með geranda í þeim málum en þolanda. 13,9% unglinga á Akranesi frá 8. til 10. bekkjar líður illa í skólanum og 23,9% nemenda í 8. bekk langar að hætta. Andleg heilsa unglinga hefur að sjálfsögð mikil áhrif á þessar niðurstöður og er eitthvað sem mér finnst að þurfa að gera eitthvað í strax.
Mikilvægt er að börn fái góða fræðslu strax í yngri bekkjum og fræðsla og fyrirlestrar séu reglulegir í eldri bekkjum skólanna. Þetta myndi hjálpa til við að nemendur skólanna þekki bæði tilfinningar sínar og einkenni þeirra andlegu kvilla sem börn og ungmenni eru mikið að fást við. Hvort sem þetta á við um þau sjálf eða aðra í kringum þau, svo að auðveldara sé að auðvelda sé að aðstöða viðkomandi. Því eins og allir vita geta andlegir kvillar barna haft skelfilegar afleiðingar í för með sér. Síðustu ár hafa verið gera kannanir á landsvísu drykki og vímuefnaneyslu ungmenna og hefur Akranes ekki komið neitt sérstaklega vel út í þeim könnunum. En á Akranesi hafa 11,4% 10. bekkinga, 9% 9. bekkinga og 2,2% 8. bekkinga orðið ölvað ævina og 4,5% 10. bekkinga, 7,8% 9. bekkinga og 7,7% 8. bekkinga nota rafrettir á hverjum degi. Oft eru það þessir einstaklingar sem nota vímuefni sem eru verst staddir og andlega og er því mikilvægt að ungmenni leitist andlega og er því mjög líklegt að ungmenni leitist í vímuefni vegna þess sem líður illa og finna enga aðra leið út. Ef hjálp væri aðgengilegri gæti að dregja úr neyslu vímuefna og haft uppbyggileg áhrif á börn og ungmenni bæjarins. Bæjarbúar á Akranesi mega þó vera þakklátir því góða starfi sem unnið er í íþrótta- og frístundastarfi bæjarins. Því það starf er án efa gríðarlega mikilvæg þáttur í forvarnastarfi, vímuefna og varðandi andlega heilsu. Mér finnst mjög mikilvægt að fjölskyldur sem eigi minna geti fengið fjárhagslega hjálp vegna þess að allir eiga rétt á sálfræðilegri aðstoð er þörf á, en margir geta ekki nýtt sér þá þjónustu vegna þess að hún er dýr. Það sem ég myndi vilja láta gera til þess að bæta andlega heilsu barna og ungmenna á Akranesi er að auka fjármagn og sálfræðiþjónustu og ráðgjöf í skólum bæjarins þannig að betra aðgengi sé fyrir börn og þeirri aðstoð sem þið þurfa og auðveldra sé fyrir þau að ræða við faglært fólk þegar þeim líður illa án þess að þau þurfa að panta sér tíma með marga mánaða fyrirvara. Einnig finnst mér að einn sálfræðingur fyrir hvorn 500 og 700 manna skóla sé alls ekki nóg. Frekar en einn sálfræðingur í hverjum skóla finnst mér að vera einn sálfræðingur í hverju skólastigi svo hjálp sé aðgengilegri og einnig gæti það þeir verið nýttir í kennslu. Einnig finnst mér að hægt sé að auka fjármagn í íþrótta- og frístundastarf. Að lokum vil ég þakka fyrir mig og þetta flotta tækifæri fyrir unga fólk bæjarins þess að koma sínum hugmyndum á framfæri og láta í sér heyra. Takk. Kæra þakkir. Jóel Þór Jóhannesson hefur þá lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá undir fyrsta fundalið er Guðjón Snær Magnússon sem er fulltrúi ungmenna 20 ára og eldri. Já, góðan daginn, kæru bæjarfulltrúar, forseti bæjarstjórnar, bæjarstjóri og aðrir viðstaddir. Þetta hafa nú verið neikvæði tímar upp á síðkastiði, en neikvæðinni er eitthvað sem ég nenni ekki að tala um. En það sem ég nenni hins vegar að tala um er mikilvæg hluti fyrir fólkið í samfélaginu. Það sem er mikilvægt og vegur meira á lífsvöginni heldur peningar, rafmagnstenglar fyrir rafmagnsbíla eða PlayStation 5 er að öllum líði vel. Því miður þá líður ekki öllum nógu vel. Og ekki nóg með það, þau skammast sín fyrir að líða illa. Og vitum við hvernig við komum út úr þessu ástandi? Hvað verður einstaklingana sem hættu í skóla, þá sem mistu vinnuna eða jafnvel þá sem ætluðu að fremja sjálfsmorð? Það er ekki gott að segja, en getum við ætlast til þess að þeir einstaklingar sem eiga erfitt geti farið í gegnum hið sí erfiða og langa ferli
sem fylgir því að leita sér aðstoðar. Það þarf því fljótt að taka til aðgerða með nútímanum og framtímanum. Og eins og allir vel vita, hefur þessi tæknimikla öld breytt miklu fyrir samfélagi okkar. Og þar er einmitt tækifæri til þess að efla hjálp einstaklinga til muna. Það var sprottið upp alls konar hjálparefni og einstaklingar inn á samfélagsmiðlum, eins og til dæmis á Instagram. En það er ekki nóg. Það þarf að einfalda þetta ferli eins mikið og hægt er í þágu einstaklingsins í hverju samfélagi fyrir sig. Og þá kemur að því. Svona hugmynd sem hefur verið rætt innan ungmennaráðsins. Þá heimasíðu eða jafnvel appi sem heitir skagalíðan.is eða skagalíðan app. Þetta væri mjög skynsamleg og einföld lausn á mörgu í þágu andlegs líðans hjá fólki á Akranesi, samkvæmt þeim umræðum sem hafa átt sér stað. Og þar langaði mig að benda á síðun á skagalíf, líf.is, ef þið hafið heyrt um hana. Það er frábær síða, hún er einföld, hún er flott. Og upplýsingar mikil á góðan hátt. Og það er nákvæmlega það sem skagalíðan ætti að vera. Með einfaldar upplýsingar um fræðslu og hvernig skal leita sér aðstoðar á einfaldan hátt. Þetta gæti verið frábært verkfæri fyrir Akraneskaupstað. En það þurfa þó allir að vita af verkfærinu. Og ástæðan fyrir því að ég segi það er að við verðum að læra og því langar mér að upplýsa ykkur um það að það er alveg sama hvar maður stendur og spyr þeirra einföldu spurningu. Veist þú hvað skagalíf.is er? Og það eru allir jafngáttaðir í hvert einasta skipti. Sem er synd og því þurfa að nýta verkfærin okkar og hlusta á þá sem þurfa að nota þau. Út úr þessari rafrænu könnun sem Jóel myndist á áðan kom svolítið út í svörunni að áhersla á tómstundamál væri aðla lögð á stóru greinirnar, eins og það væri ekki verið að taka eftir þeim litlu. Það fær okkur til að hugsa, já, jú, kannski sjálfsögðu horfir fólk á það þannig, náttúrulega flestir sem stunda greinarnar. En hvað með þá einstaklinga sem stund ekki neitt? Þú veist, og stunda hvorki stóru nýja litlu greinarnar. Þeir hafa heimili sín til þess að verja sínu frítíma og frítími er stærsti partur af líf okkar. Hann er stærri heldur en svefn, hann er stærri heldur en skóli og hann er stærri heldur en vinna. Og þetta hefur margsinnis verið tekið fram, oft verið rannsakað og frítímanum hefur alltaf farið aukandi með árunum vegna styttingar vinnu og tækniþróunar. Það má því segja að frítími sé gríðarlega mikilvægur í okkar lífi. Það bara hlýtur að vera. Það er stærsti parturinn af lífi okkar. Og í svörunni sem við fengum voru ungmenni að kalla eftir stað sem er opinn eftir skóla til kvölds. Það skilum við vel. Það er frábært að hafa aðstöðu með jafnöldrum til þess að sinna áhugasviðum og lærdómi. Og þessi grundvöllur gefur frábæra svona undirstöðu fyrir
fyrir uppbyggingu einstaklinga og sem þar að leiðandi stuðlar að góðu samfélagi og sterkum einstaklingum. Og ég ætla nú ekki að fara mikið nánar út í það að rökstuðja mikilvægi frítímans, en ég vona að þið metið mikilvægi þess mikið. En hann Helgi ætlar að útskýra svona þessa stöðu mála og Akranesi betur, hvað var það frítíma þjónustu á skaðanum. Og með þessum orðum þakka ég kærlega fyrir mig. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Guðjón Snær Magnússon hefur þá lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá undir málinu andleg heilsa barn og ungmenna á Akranesi er Helgi Rafn Bergþórsson sem er fulltrúi fyrir tónlistaskólan. Helgi Rafn, gjörðu svo vel. Bæjarstjóri, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem má hlýða. Mér langar að gera smá framhald á ræðina Guðjóns og ég hefur hann nú rætt gífulega mikilvægi ungmennahúsa og ætla ég að fara í vandamál aðstöðu og hugmyndir og framkvæmdir sem geta leyst hann vanda. Það er nokkuð ljóst að starfsemi sem ætliði fyrir börn og ungmenni á efri hæð Þjóðbrautar 13 er sprungin þar sem starfsemi þar er gífuleg sem er sjálfsögðu jákvætt. Þar sem aðstaða er notuð fyrir Krakkadal daginn, Arnardal á kvöldin þrisvar í viku og Hvítahúsið tvisvar í viku, þá var það nokkuð ljóst að tækifæri eflingar á opnunartímum er ekki til staðar þar sem húsið er fullnýtt til aðstöðu fyrir þessa aldursflokka. Með því að færa ungmennahúsið af Þjóðbraut 13 myndast miklu möguleikar fyrir bæði Hvítahúsið og Arnardal, þar sem báðir aðilar geta stækka starfsemi sína og haft félagsstörfin opin oftar og mögulega lengur. Auðvitað gerum við okkur grein fyrir því að starfsmenn eða eftirlitsmenn þarf með þessum húsum og kostar allt peninga. En ég tel að andleg heilsa ungmenna sé öryggisatriði og því kemur fjármagn ekki í stað þess. Ekki er svo endilega víst að eftirlitsmenn þurfi í ungmennahús þar sem einstaklingar þar eru 16 ára og eldri og eiga þeir einstaklingar að vera með þægan þroska til þess að fara ekki að gera einhverju vitleysu. Þá vantar auðvitað lausnina við þessu vandamáli og það er það stóri parturinn. Við getum ekki neitað því að það er ýmis tækifæri í okkar bæjarfélagi. Þar sem ég fylgdist með síðasta fundi bæjarstjórnar kom í ljós að viðræði væri skipulag á reiknum sem eru á milli Dalbrautar og Þjóðbrautar. Ekki ætla ég að fara að gera athugasemdum málefni fundarins en ég treysti því að bæjarstjórn taki réttar ákvarðanir og fjölugan standi á sínu stað til lengri tíma. En það sem ekki er byrjað að skipuleggja reitin þar sem enninn hefur verið með starfsemi sína er tilvalið að nýta tækifærið og koma með hugmyndir varandi það. Það mætti segja að þessi reitur sé í miðju bæjarins og er þá spurning hvaða starfsemi er gott að hafa þar. Það er gott að hafa þessa starfsemi þarna þar sem skrifstofa Exclus og forvarnamála sem sér um félagsstarf á Akranesi er við hlið þessa reits og er auðvitað þægilegast að hafa sömu starfsemi á sama svæði. Þannig er tilvalið að gera ráð fyrir húsnæði fyrir félagsstarf á hluta af þessum reit. Að sjálfsögðu er alveg hægt að finna önnur húsnæði hér á Akranesi en þá verður að finna þau og nota þau. Í kringum allt þetta efni er ábyrgðin auðvitað ekki einhliða af bæjarstjórninni því að ungmenni þurfa að hafa frumkvæmi í þessum efnum og við munum fara lengra með þetta. En til þess þurfum við ykkar stuðning. Takk fyrir. Nú heyrist í mér. Takk fyrir Helgi Rafn, bæjarfulltrúi Helgi Rafn Bergþórsson hefur þá lokið máli sínu og orðið er laust undir fyrsta fundalið andleg heilsa barna og ungmenna á Akranesi og við höfum sem sagt málin þannig að við klárum umræðina undir hverju máli fyrir sig áður en að við hérna höldum áfram og förum í næsta mál. Þannig að vilji einhverjir leggja orði belg núna að þá bendi ég á hérna spjallgluggan að biðja þar orðið. Af því að ég sé ekki alltaf alla sem er í mynd og það er
Bæjarfulltrúi Bára Daðadóttir sem að óskar eftir að fá orðið. Gjör svo vel Bára. Takk fyrir. Bara ágæti forseti og ágæti bæjarfulltrúi var unga fólksins. Ofsalega gaman að hitta ykkur og gott að við hefum gátum gert það. Þrátt fyrir aðstæður eru eins og þær eru. Mér bara þetta innlegg og þetta alveg bara frábært og ég hjartanlega sammála ykkur að andleg heilsa skiptir rosalega miklu máli og það þarf að aðstoða alla, bara frá unga aldri, að vera meðvituð sína líðan og allt sem því við kemur, bæði andlega og líkamlega. Nú erum við að fara að gera menntastefnuna og þá finnst mér mikilvægt við höfum þetta bara skýrt í huga þar. Á hvaða hátt er best fyrir okkur að koma svo þar inn og hafa ykkur unga fólki með okkur í því. Ykkur sem eruð í bæði grunnskóla, eruð í framhaldsskóla og hafið betri hugmynd allan en við og eins og mér kennarum að með fagfólkinu, hvernig er best að koma svo inn í námskrána. Það sem ég finnst líka svo áhugavert að vita, hvernig hjálpir best? Er það að fá hana alveg inn í skólanum, er það hægt að hafa hana utan skóla, er það að hafa aðstöðu í félagsmiðstöðinni. Þetta veist mér allt sem er bara mikilvægar umræður sem við þurfum að taka okkar á milli. Að því sumum finnst mikilvægt að fara í skólanum, öðru finnst það óþægt og viðkvæmt. Þannig að þetta kannski þurfum við að hafa nokkur bara úrræði í gangi, úrræði í boði. Og ég er alveg hjartalega sammála að það þarf að setja auka fjármagn til þess að mæta þessari þjónustu. Og ég legg bara til að við notum bara svolítið menntastefnuna svolítið til að kortleggja hvernig er best að hafa hana. Menntastefnuna og bara gott samtal. Frítíminn er mikilvægur og það er mikilvægt hvernig við, eins og Guðjón fór inn á, hvernig við viljum nýta hann. Þannig að þetta er bara allt umræði sem við þurfum að taka og það eru hérna allt sem við erum að skoða. Við erum alltaf tilbúin að fá hugmyndir. Mér fannst hugmyndin líka það sem Helgi rættum með starfsemi þorpsins og fá viða meiri bara aðstöðu, fá aðstöðu sem hægt er að hafa opna allan daginn fyrir úlingar og minnst að frábær hugmynd. Allan að fyrir nokkrum ári, ég veit ekki hvernig maður er í dag, var félagsmiðstöð í Grafarvogi sem var rétt hjá skólanum sem að var, það voru starfsmenn þar bara frá 8 mótnana þangað til lokað á kvöldin. Það var hægt að koma þangað ef maður var í eyðu, það var hægt að koma þangað til að læra, það var hægt að koma þangað eftir hádegi, milli 2 og 4. Maður gat í rauninni haft þetta bara svolítið, úlingar gott að haft það svolítið eins og þeir vildu. Og það er náttúrulega bara draumsýn og það er gaman og gott að geta haft það þannig. En bara, þetta er bara einhver ákvörðun og eitthvað sem við þurfum að taka upp saman. Allt kostar pening og allt tekur tíma. En saman held ég að við getum bara farið í það að finna betur út úr þessu og finna hvernig er best að hafa þetta. Takk. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Bára Daðadóttir hefur lokið máli sínu og næsta mælindaskrá er bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir. Gjörðu svo vel. Ágæti forseti og bæjarstjórnar fulltrúar unga fólksins. Það er alltaf ég gaman að jæna, hlusta á ykkur og þær hugmyndir sem þið hafið fram að færa. Og mér langaði nú líka bara að byrja að taka undir með bæjarfulltrúa Báru Daðadóttur að tengja það sem þið hafið fram að færa við menntastefnuna sem er í vinnu að rödd ykkar hafi vægi inn í þeirri vinnu því að það sem verið að koma inn á eru svo ótrúlega mikilvægi þættir. Þessi Jóel nefnir sálfræðinga í skóla eða stoð þjónustu inn í skólakerfinu. Ég get svo heilsugar tekið undir það og samkvæmt að kannski sálfræðingur, félagsráðgjafi, námsráðgjafi að þessi þjónusta seti staðar. Af því við vitum það að það getur tekið á að vera unglingur eða ungmenni og það eru alls konar breytingar sem eiga sér stað í lífinu og alls konar áskoranir sem við stöndum frammi fyrir sem að getur verið erfitt að tækla og maður þarf oft eyra kannski óháðs aðila því að maður er kannski ekki alltaf alveg tilbúin til að ræða þetta við mömmu eða pabba eða vinina og maður vill fá svona álit frá öðrum aðila, einhvern sem maður treystir. Þarna er ég mjög skotin í þeirri hugmynd það að við náum að svona
ég veit ekki, að samþætta velferðina, það sem við veitum stuðningin og skólaumhverfið. Þannig að við séum að veita hjálpina eða aðstoðina á réttum stað. Af því að stundum kannski vantar manni aðstoð af því að það eru kannski einhver erfiðleikar heima fyrir og maður það kannski stuðning með fjölskyldinu sinni. En stundum þarf maður bara sjálfur aðstoð og þarna með þessu þá er svo miklu auðveldara að veita aðstoðan á þeim stað þar sem að þarf að veita hana. Ég tek alveg bara heilsugur undir það að íþróttirnar og tómstundirnar skipta mjög miklu máli. Og það skiptir máli að eiga áhuga mál og hafa stað til að fara á. Því að svona þetta félagslega gildi í því skiptir okkur öll máli. Það sem Guðjón talar um varðandi svona að geta þess að hann tala skaga líðan, eða já, allavega það að það sé með auðveldum hætti hægt að kannski fá aðstoð að mér langar allavega að nýta það sem ég veit ekki hvort að jæna, allir viti að á forsíðu Akraneskaupstaðar er hnappur fyrir barnavernd. Það sem að jæna, eru upplýsingar hvernig hægt er að leita sér aðstoðar eða jæna, já, og jæna, ef að líðanin er ekki sem best. Þannig að ég mæli með því en fagna góðum hugmyndum og öðrum jæna, leiðum það hvernig við getum nálgast þetta. Og Helgi Rafn, mér finnst þetta bara flott hugmynd, það er rétt og fagna því og áhugaðum að fylgjast með bæjarstjórnarfundi og umræðan sem þar fara fram. Það eru alveg hár rétt sem þú segir að jæna, þetta er víkendi skipulagi, jæna, þarna Dalbrautar og Þjóðbrautar reitunum og þarna eru byggingar sem að munu fara í náinni framtíð. Og skipulagi reitsins er auðvitað, það er framundan þó að jæna, sé búið samhljómur það í bæjarstjórn og fjölinja sé þarna. Að þá er ætlunni bæjarstjórn að eiga samtöl áfram það hvernig reiturinn þróast til framtíðar. Og þetta er bara flott hugmynd inn í þá umræði sem framundan er. Þannig að þeir eru bara frábær og takk kærlega fyrir. Takk fyrir. Bæjarfulltrúa Elsa Lára Arnardóttir hefur lokið máli sínu og fleiri eru ekki komnir á mælendaskrá undir fyrsta fundarlið og ef að það er enginn sem að geri vart við sér núna þá börum við að ljúka umræðu undir þessu lið og við sem sagt höfum þetta þannig það er ekki einhverjar tillögur eða eitthvað þess háttar sem að bæjarstjórn hérna samþykkir og sendir frá sér heldur fundarritari utan allar tillögur og allar hugmyndir sem að fram koma og þær munu síðan koma fram í fundagerð. En bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Sandra. Já, takk fyrir það. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar unga fólksins. Gaman að vera með ykkur hérna í dag. Þetta eru þetta daldið hérna skrýtni tímar og það er rýma kannski ágætlega við í rauninni málefnið sem er til umræðu hérna, andleg heilsa barna og ungmenna. Því að það er í rauninni þannig á þessum skrýtni tímum að þá er ekki síður mikilvægt að huga að andlegri heilsu. Og þá ekki síst barna og ungmenna og hérna af því að það er bara mikið álag á mörgum heimilum þegar að fólk er í rauninni svolítið mikið fast heima hjá sér eins og við þekkjum mörg og svona öll þessi daglega rútína hérna breytist þannig að það er hérna áhugavert að heyra ykkar sjónarmið í þessu og það er auðvitað alveg rétt að margt í þeirri könnun sem að Jóel Þór vísaði í var auðvitað svona
já, er umhugsunar efni. Það er að segja hvernig hérna hversu stór hluti af nemendum ja langar ekki til að mæta í skólan og svo framvegis og það eru þetta verkefni okkar sem samfélags þá bæði í rauninni bæjarfélagsins og hérna og skóla yfirvalda og þetta þá líka heimilanna að hérna finna leiðir í sameiningu til þess að hérna að fólki líði betur og það þarf auðvitað hérna að þurfa að vera til úrræði og ég tek undir í rauninni með bæjarfulltrúa Báru Daðadóttur varandi það að það sé skynsamlegt að taka þessa þætti inn í menntastefnu og taka hérna góða umræðu um það hvernig við getum bætt þessa hluti saman sem samfélag inn í framtíðina. Mér fannst þetta góð hugmynd hjá hérna Guðjóni Snæja með skagalíðan. Það eru þetta hérna rétt hjá Elsu Láru bæjarfulltrúa að hérna það er í rauninni hnappi fyrir barnavend en það má kannski í rauninni draga saman svona hvað ég segja mismunandi hérna úrræði sem fólk hefur á einum stað. Það er alltaf hérna gott að auka upplýsingaflæði til hérna íbúa. Það er bara mjög jákvætt og til að frá helgarefni varðandi í raunni bætta aðstöðu til hérna fyrir ungmenni og í raunni staðsningin á því að þjóðbraut, ég held að það sé hérna, mér finnst það bara góð hugmynd og hérna og verður hérna áhugavert að skoða hvernig við skipuleggjum þann reit inn í framtíðina. Takk fyrir. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir hefur lokið máli sínu. Og næstur á mælendaskrá er bæjarstjóri Sævar Freyr Þráinsson. Gjörðu svo vel, Sævar. Já, forseti og geta bæjarstjórn unga fólksins. Okkar að byrja á að þakka ykkur öllum fyrir góða erindi. Ég finnst svona nokkur atriði sem maður auðvitað þarf að taka svona inn og velta þessu upp. Mér fannst þessi Jóel Þór koma mjög inn á mjög áhugaverðan punkt sem að er að tengja saman líðan fólks, bæði ungs fólks og þá bara myndi ég segja líka bara allra annara að það er hvernig svona tækni og hraði í samfélaginu er að hafa áhrif á umhverfi nú og til framtíðar. Því er spáð eins og Jóel bendir á að tæknin eigi eftir að hafa gríðarlega mikil áhrif til framtíðar á hvernig okkur öllum líður. Og það hefur verið tíðrætt í gegnum tíðina fjórðu iðnbyltinguna, umbreytingu starfa og svona hvernig kennsla og kennsluhættir er að breytast í framtíðar. Þetta er rauninni af sama meiði sem að Jóel Þór er að draga fram. Mér finnst afar mikilvægt að þegar það er að fara að verða í rauninni algjör umbólun og umbreyting á samfélaginu næstu 10 til 20 árin að þá munu ansi margir fara í gegnum hugsanir og umbreytingu sem að þau munu eiga erfitt með að hérna að vinna með og þess vegna skiptir andleg líðan afskaplega miklu máli og hvernig við tökumst á við það er þetta gríðarlega mikilvægt. Það er að takast á við það með því að sumum hentar að nýta frítíma sinn eins og Guðjón Snær bendir á og hvernig hann er nýttur og hvernig við vinnum með frítíma hugsun. Jóel bendir á mikilvægi íþróttana, ég tek undir það og Akranes er sem betur fer mikil íþróttabær og greining sem við höfum unnið
bendir til þess að íþróttalíf sé mun virkara hér á Akranesi heldur en almennt í bæjarfélögunum í kringum okkur. Og það er eitthvað sem við eigum að hlúa að og virkja af því að það getur stuðlað að því að halda andlegri líðan barna og ungmenna á betri stað. En hann dregur líka fram þá mynd, hann Jóel Þór, sem að hann dregur fram úr þessum könnunum sem að er á marganhátt sláandi, hversu mörgum líður illa og hversu mörgum langar að hætta. Þá auðvitað fer maður að hugsa til þessi ástand sem að nú er í gangi í samfélaginu, sem að bæjarfulltrúi Sandra Margrét kom inn á hérna áðan, sem að er líðan fólks í þessu sérstaka COVID ástandi. Og ég ætla bara að segja það að maður hefur þetta sérstakar áhyggjur af ungu fólki í þessari stöðu. Af því að ég er sannfærður það að eitt öflugasta net þess að við séum að hlúa vel að öðru og ungmenni séu að hlúa vel að öðru er einmitt þetta öfluga félagsling sem að þarf að vera til staðar. Maður hefur áhyggjur af því að breytingar síðustu mánaða séu að hafa áhrif á ungmenni og þá sérstaklega bara hvernig svona tengslanetn ungmenna getur stuðlað að góðri líðan ungmenna. Þannig að ég langar svolítið bara að nota þetta tækifæri og hvetja ykkur unga fólk til þess að einmitt að vera vakandi fyrir þeim möguleika að hugsa hvern einasta einstakling í ykkar næsta samfélagi og hvernig þið getur stuðlað því núna þegar við verum að klára að fara í gegnum þetta verkefni sem mun á endanum ljúka, hvernig þið getur verið að hlúa hvort öðru og hvernig þið getur passað upp á það að hver einasti einstaklingur líði vel í þessu ástandi því að þið getur haft gríðarlega áhrif á það. Svo bara til þess að tengja þetta við þessum að Guðjón Snær og Helgi Rafn komu inn á, að þá er alveg rétt að við erum með þessa góðu síðu Skaga Líf sem er mjög góð leið fyrir fólk til þess að sjá hvar eru skemmtilegi viðburðir sem aftur kemur inn á það að stuðlaða góðri líðan eða af einhverja svona eitthvað fyrir stefni og nýta frítíman eins og Guðjón Snær bendir á. Og Skaga Líðan gæti verið ein heimasíða, annar vinkill gæti verið að virka út Skaga Líf. Þannig að við værum að nota heimasíðuna sem að fólk er að fara á til þess að fá að fylgjast með hvað er framundan, til þess að koma framfæri mikilvægum upplýsingum, hvort sem að það snertir hnapp barnavernd eða aðra hvert á að leita þegar að fólki byrjar að líða illa. Þegar við vitum það að það er margþekkt í þessum málum, að ef að fólk fær ábendingar hvert á að leita sér aðstoðar og eða veit að það getur hringt eða getur haft samband við einhvern sem að getur leitt þau í gegnum erfileikana, þá er það oft bara fyrsta skrefið að fólk viti að það er einhvern til staðar fyrir viðkomandi. Ég veist það er mjög gott hjá Guðjón Snær að benda á mikilvægi þess að draga þetta fram. Svo er bara spurning um aðferðafræði hvernig við komum þeim upplýsingum á framfæri og nýtum möguleika. Og svo er það í rauninni þá að fjárfestingunum og mér langar bara að þakka Helgara fyrir að hafa áhuga virkilega vel framsetta kynningu á því hvar við erum að setja fjármunina til þess að styðja við aðstöðu fyrir ungt fólk til framtíðar. Mjög athyglisvert, tek bara undir það sem hefur sagt hér og undan hvað það var þar. Ég loki máli mínu. Takk fyrir. Bæjarstjóri Sævar Freyr hefur lokið máli sínu. Og nú þarf einhver að setja mute, svo það heyrist nú bara einu sinni í mér, já. Ekki eru fleiri á mælendaskrá undir fyrsta fundalið. Þannig að ég lít svo á að umræðum um þennan fundalið
sé lokið og fundarritari að sjálfsögðu sér að halda öllu til haga og auðvitað höfum við síðan alla möguleika á því að halda samtalinu áfram þessi mál okkar á milli eftir fundin. Hér hafa virkilega góðar hugmyndir komið fram og bara mjög mikilvægt og jákvætt að við höldum þeim til haga og höldum áfram að tala saman í framhaldinu. En þá förum við í mál númer 2 á þessu fundi. Það er málsnúmerið 2011-150 og ber titilinn umhverfismál, flokkun heimila, Grundartangi og almenningssamgöngur og það er fyrstur á mælendaskrá þar er Ísak Örn Elfarsson sem er fulltrúi ungmenna frá IA. Ísak Örn, gjör svo vel. Ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri, bæjargestir. Ég heiti Ísak Örn Elfarsson og ætla að koma inn á umhverfismál Akraness. Umhverfismál Akraness eru alltaf að vera betri með hverju ári og þar eigið þið skilið hrós fyrir það. Á bæjarstjórnarfundi með ungmennaráðinu í fyrra þá komu nokkuð mál varðandi umhverfistengd verkefni bæjarins til fundar. Meðal þeirra voru ýmis verkefni á Grundartangasvæðinu eins og Carbix, eldsneytisframleiðsla unnin úr aukaafurðum verksmiðjanna og varmavirkjun í samstarfi við Elkem. Ég sé að Ólafur Adolfsson er ekki fundinum en hann ætti að geta upplýst okkur meir stöðu þessa mála. Þar kom einnig umræða nýja strætó sem væri þá mögulega rafknúin eða með því umhverfisvæna eldsneyti sem yrði framleitt í Grundartangaverkefninu. Ragnar B. Simonsson getur mögulega að gefa okkur meiri upplýsingar stöðu þessara mála. Einnig kom til mála skoðun hjólastíga og aukin endurvinnsla. Það er einnig þættir sem þyrfti að skoða. Rafknúir knúnir bílar á Akranesi hafa aukist gríðarlega á undanförnum árum sem er góð aukning. En þeim fylgja þetta hleðslustöðvar. Bærinn hefur tekið vel á móti því og hefur sett upp hleðslustöðvar á 4 almenningsstöðum á Akranesi í samstarfi við veitur og taka þátt í kostnaði á uppsetningu hleðslustöða fyrir fjölbýlishús. Bærinn á skilið stórt hrós fyrir þetta fyrir núverandi og framtíðar þátttöku í grænu breytingunni sem er í gangi í heiminum. En hvað getur við unga fólki gert? Nú þar sem að nýtt deiliskipulag fyrir skógrækt var samþykkt í bæjarstjórn núna nýverið það er tilvæli að fá okkur ungu fólki til að taka þátt þar. Þar eru sérsvæði fyrir Brekkubæjarskóla og Grundaskóla þannig það er kjörið tækifæri að hafa nemendur á öllum skólastigum með í gróðursetningu á því svæði. Jafnvel er hægt að hafa skógræktardag þar sem öll skólastig á Akranesi fara á plantatrjám, tína fræ eða eitthvað annað sniðugt tengt skógrækt. Það verður ekki lengri á mér á þessu sinni. Ég vil takka fyrir þetta tækifæri að koma hér fram og láta heyri í mér. Takk hérlega fyrir mig. Takk fyrir, kærlega. Ísak Örn Elfarsson, bæjarfulltrúi, hefur þó lokið máli sínu og næst á mælendaskrá undir öðrum fundalið er Helena Rut Káradóttir. En hún er fulltrúi ungmenna með fötlun í ungmennaráði. Gjörðu svo vel, Helena Rut. Já, góðan daginn. Kæri bæjarstjóri og bæjarfulltrúar og aðri viðstaddir. Ég heiti Helena Rut Káradóttir og er fulltrúi ungmennaráðsins á Akranesi. Það er mjög líklegt að þú hafir þurft að setjast út í bíl, spenna belti, bakka út úr bílastæðinu og keyra það bil 4 km í vestur á sömu leiðar tilbaka. Þessa leið keyra fjölmargir íbúar Akraneskaupstað til þess eins að skilja eftir sér flokkuð sorpi sem fellur til á heimilum. Þessi leið gerir það sem sömu leiðis að verkum að mögulega eru margir að flokka kolvitlaust og hugsa lítið út í það hvað er verið að gera með því að flokka ruslið. Nú erum við á þeim stað
að ung fólk á endanum tekur við helbilinu hefur alist upp við flokkum frá blautu barnsbeini og því ekki verið að kenna gömlum hundi að sitjast. Nú er nefnilega tækifæri til þess að bæta og gera betur. Við þurfum að færa ferli nær íbúum Agnes, láta íbúi taka meiri þátt, leyfa fólki að taka meiri ábyrgð á neysluvenjum og flokkum sem fellu á heimilum. Það að beygja upp greindastöðvar á Agnesi myndi hafa jákvæð áhrif. Í fyrsta lagi að fækka keyrðum kílómetri bæjarbúa sem er gott fyrir umhverfið og sömuleiðis verki. Í öðru lagi myndi það færa meiri ábyrgð fyrir á yfir á neytendur er að því alltaf viljum við efla náungan. Í þriðja lagi gaf við það einn frekar tækifæri fyrir bæjarbúa að kjósa sér bílalausnan til lífstíl til gæti verið verkefni sem byrja smátt með möguleika á frekari útbreiðslu þegar líður á. Greindarstöðvar þurfa ekki að flokka eða tæknivæntar en þær þurfa að geta tekið því við til fallandi sorpi sem ekki má sitja í almenna flokkunartunnur eins og til dæmis glerkrukum, nýja vörum, flöskum og fleiri á höfuðborgarsvæðinu eru 85 greindarstöðvar þar af 57 í Reykjavík. Þannig að á öllu höfuðborgarsvæðinu er ein greindarstöð á hverja 207 íbúa og í Reykjavík einni og sér er í ein greindarstöð 2300. Ef við myndum opna þrjá greindarstöðvar myndi það gera eina greindarstöð á 2500 íbúa hér á Agnesi sem klára eitthvað til þess að stefna að takk fyrir mig. Kæra þakkir, Helena Rut Káradóttir hefur lokið máli sínu og þarna kom margt mjög athyglisvert fram. Ég verð að segja það bara til dæmis að mér finnst það mjög athyglisverð tölfræði sem að ég hefði ekki heyrt áður að á höfuðborgarsvæðinu skuli vera ein greindarstöð á hverja 2300 íbúa og það svona ýtir aðeins við manni sem bæjarfulltrúa á Akranesi, vekur mann til umhugsunar virkilega. En orðið er þá laust þennan fundalið
sem að er hefur hérna titilinn umhverfismál, flokkun heimila, Grundartangi og almenningssamgöngur. Ákveðnir bæjarfulltrúar hafa hérna fengið hérna svona smá vink frá frumvarlendum varðandi til dæmis Carbfix, varmavirkjun og hitaveitu og lífdísil og hérna fleira tengt umhverfismálum á Grundartanga og ýmislegt fleira varandi stöðumála í umhverfismálum á Akranesi. Og ég er verð bara að þakka fyrir það hvað bæjarfulltrúar unga fólksins eru jákvæðir í garð okkar bæjarfulltrúa. Þannig að Ísak Örn talaði það að við værum virkilega að taka skrefi rétt átt og ég vil nú trúa því að það sé rétt hjá honum, að það sé verið að taka skrefi rétt átt og við séum með umhverfismálin svona innan okkar sjóndeildar hrings. En eins og ég segi, svona tölfræði eins og Helena Rut nefndi, varandi bara til dæmis varandi grenndarstöðvar og möguleika íbúa á að nota þær til þess að leggja sitt að mörkum við hérna flokkun á sorpi, að þetta hreyfði allavega við mér. Þannig að ég þakka fyrir það. En bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson hefur beðið um orðið. Ragnar, gjörðu svo vel. Takk fyrir. Bæjarstjóri og aðrir bæjarfulltrúar og fulltrúar bæjarstjórn unga hólksins. Ég vil byrja því að þakka fyrir bara þetta tækifæri að fá að funda með ykkur. Þetta er mjög gaman. Ísak Örn kom hérna inn á tvö atriði, hann kom inn á Strætó til dæmis. Það er verið að vinna í nýju útboði núna fyrir Strætó og þar erum við sjálfsögum að skoða þessa möguleika eins og hann nefndi á umhverfisvænum orkugjöfum. Eins vegar er kannski Reykjavíkurborg eða Strætó. BS hefur verið að gera tilraunir með rafmagnsstrætó sem hafa svona komið misvel út, en við erum auðvitað að skoða þetta allt og það náttúrulega væri mjög gaman eða væri hægt að taka þetta skref. En spurningin er bara hvort að við séum komnir nógu langt eða búin að við séum komnir nógu langt til þess að við getum, og þá náttúrulega þarna fylgir þessu tölur kostnar þar sem við erum bara með einn eða tvo vagna en Strætó BS getur deilt í sínum marga vagna á hleðslu búnaðið annað, en þetta er hluti af því sem er verið að skoða inn í Strætó útboði. Ísak kom líka inn á sorpflokkunina og þarna ég vil taka undir með honum og eins líka með Valla að það hefur margt áunnist á síðustu árum, en það er líka margt eftir. Það eru mikla breytingar á lagaumhverfinu á næstu árum. Það er til dæmis 2026 verður bannað að urða lífrænt sorp og það er að koma inn alls konar breytingar þarna það sem bara kallar á mun meiri flokkun. Það er starfshópur af störfum sem er að skoða þetta heildstætt og það er nýtt útboð líka þar 2022. Þannig að þarna fyrir þann tíma þurfum við að vera búin að taka þessi skref og við þurfum að vera tilbúin að taka þessi skref og við þurfum að vera búin í raun og vera að þarna setja niður fyrir okkur hvernig viljum við að framtíðin eða allan næstu árin verði hjá okkur. Og ég held að bæjarstjórn öll sé mjög samstíð um það að við viljum taka þessi mál alvarlega og við viljum taka stór skref. Helena Rut kom hérna inn á grenndarstöðar og mjög skemmtilega tölfræði sem ég hef ekki séð áður. Við eigum djúpgáma sem eru ein tegund af grenndarstöðum sem átt að fara niður við þarna fjöliðuna. Framkvæmdir voru að hefjast, jarðvegsframkvæmdir, þegar hún brann. Við höfum hins vegar verið í umræðinni að fara í setja upp grenndarstöðar mjög sambærilegar og Reykjavíkurborg er með við til dæmis maturverslanir og svona fjölfarna staði. Ég held að það sé svona mjög heppileg staðsetning fyrir grenndarstöðar. Að við þegar við förum og verslum að þá getum við á sama tíma að losa okkur við pappa og glerkrukkur og annað eins og Helena Rut nefndi. Og þarna
Helena kom líka inn á mjög skemmtilegan punkt sem var að þarna börn í dag eða krakkar í dag sem eru alast upp, þau hafa fengið þessa fræðslu í leikskólum og grunnskólum og eru raun og eru komin mun lengra í þessu umhverfishugsun um kynslóðin sem er núna, eða kynslóðin mín kannski og eldri kynslóðir. Þó að þetta séu margir þar sem eru mjög framalega, en það er bara börn og úlingar í dag eru bara allt annar bylgjulengd í þessar umhverfishugsun og við sem erum við stjórnvölinn hverju sinni þurfum að vera tilbúin til þess að bregðast við og framkvæma. Þannig að við sitjum ekki eftir sem bæjarfélag í þessu málum því þetta er virkilega mikilvægur málflokkur. Já, það var ekki meira í bíl allan en takk hérlega. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson. Gjörðu svo vel, Ólafur. Já, takk herra forseti og gaman að vera með ykkur þó ég hafði nú byrjað seint og jafnvel ekki vel. Hérna, þá náði ég nú samt síðustu erindunum og var ég svolítið mjög ánægð með þau og hérna, þetta er skemmtilegur viðburður sem að við höfum haft að reglu og hérna, ég get bara sagt það að þetta verður alltaf jafn mikil áhrif á okkur bæjarfulltrúa því að bæði koma fram góðar hugmyndir og líka er framsetningin ákaflega snið og fær mann til að hugsa. Ég sá á þessum tveimur erindum, ég fikk allavega spurningar um verkefni sem ég hef tengst undir merkjum þróunarfélagsins og langar kannski til að svara þeim, en spurningarna varða þær hugmyndir sem að þróunarfélagi hefur haft uppi á samt Elkem og fleiri aðilum um að virkja auðlindastrauma og glatvarma á Grundartanga. Og ég vil bara segja ykkur af því, ef þið hafa ekki fylgst með þeim verkefnum, að við náðum þeim áfanga að fá mjög stóran styrk til verkefnisins sem er að nýta þessa auðlindastrauma frá stóriðin á Grundartanga og þá koldíósíði og einnig að nýta varmann sem að burast út í lofti hjá Elkem og fara í það að reisa eða kanna fýsileika þess að reisa og reka rafelsnitisvesmi á Grundartanga. Verkefni felst þá í því að fanga kolefni eða koldíósíði úr útblæstrinum frá Elkem. Það er gróðurhúsalofttegund sem er mjög erfið viðraugna hvað það varðar að stuðla hlýnun og það er í raunni sú lofttegund sem verður að reyna að koma í veg fyrir að myndist við bruna til dæmis að jarðefnaeldsneyti. En markmiðið sem að fanga þetta kolefni úr útblæstrinu frá Elkem sem er umtalsvert magn. Það er magn sem myndi duga til dæmis það er jafn mikið og allur fiskiskipaflotin þyrfti eða með mengar og það er gríðarlegt tækifæri fólki í því að ná að fanga þetta, tengja það við vetni og búa til eldsneyti sem að er þá kolefnis hlutlust. Það er að segja það myndi þá reiknast inn í bókhald á Íslandi sem null. Kosturinn við að fara að framleiða svona eldsneyti er kannski aðalega sá að einhverjum myndu jafnvel spurja af hverju fara ekki bara að nota bara rafmagnið beint. En þá vil ég segja það að allir innviðir í heiminum, ekki bara á Íslandi heldur í heiminum, er á þeim stað að við erum ekki alveg tilbúin til að fara í fulla rafvæðingu. Og til dæmis er ekki búið að ráða fram úr því hvernig við ætlum að knýja flugvélar, stærri bíla og skip og svo framvegis. Og þess vegna mun jarðefnaeldsneyti eða staðgengil þess verða nota um næstu ár og áratugi jafnvel. Þá skiptir máli að vera komið lausn sem að tryggir að við erum að fanga kolefnið og þá annarkvort framleiða úr í rafelsneyti eða binda það í jörð eins og Carbfix-verkefni stendur fyrir.
Það voru fleiri atriði nefnd eins og hitaveita. Það er verkefni sem er á sama meiði og felur í sér að öll sú orka sem að losnar frá Grundartanga eða frá Elkem sérstaklega í formi varma, að við náum að nýta það. Það er svo mikið magn að við gætum hitað upp öll hús á Akranesi, öll hús í Hvalfjarðarsveit og jafnvel mörg hús í Reykjavík til viðbótar, svo dæmi sér tekið. Einnig má nýta þessa orku eða þennan varma til þess að búa til atvinnutækifæri, hvort heldur er í fiskeldi, gróðurækt eða hverjum þeim iðnaði sem að þarf að varma að halda. Við fengum styrk eins og ég nefndi á það, mjög veglegan styrk, 50 miljónur, þessi styrkur er langt komin og við munum skila á okkur skýrslu núna áramótin eða í byrjun næsta árs, þar sem að verða vonandi mjög spennandi niðurstöður fyrir alla aðila á Íslandi sem að hyggja á einhver slík verkefni og það mun líka leiða í ljóst á möguleika sem Ísland hefur inn í næstu framtíð til þess að draga úr kolefnislosun. Ég sá líka að því sé nefnt að það hefur mögulega verið rætt lífdísel. Það er verkefni sem er af aðeins öðrum toga en gæti verið hliðarverkefni til dæmis í rafelsnetis framleiðslu Grundartanga. Þá er verið að nýta til dæmis repjuolju og blanda saman við hana rafelsneti eins og metanóli og búa til þá miðil sem getur gengið á stærri bíla og skip. Þetta var svona innleiki sem ég langaði til að koma með. Ég vona að það hafi ekki verið oft tæknilegt en fæ kannski skjóti inn aftur og eftir. Takk fyrir þetta. Bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson hefur þá lokið máli sínu í bíli að minnstakosti og næstur á mælendaskrá er bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Gjörðu svo vel, Einar. Já, forseti og ágætu bæjarfulltrúar, jafnt ungir sem gamlir. Ég ætla að nota upphafið hérna til að þakka fyrir í rauninni það tækifæri sem við fáum sem situm við bæjarstjóraborðið að eiga orðaskipti við unga fólkið og þetta er mjög skemmtilegur viðburður sem að hefur verið árlega sem ég byrjaði í bæjarstjórn og ég hef svona náð að sitja þá flesta. Í sambandi við umhverfismál og þá sorpið að þá liggur fyrir að við þurfum að bjóða út sorpið okkar mjög bráðlega og þar að leiðandi þurfum þá að ákveða hvernig við viljum framkvæma það og í starfshópnum sem að Ragnar nefndi hérna áðan að þá hafa komið til tals meðal annars grenndarstöðar og það eru meiri líkur að minni að við munum fara í þá vegferð því að þetta er alveg rétt hjá Helenu Rut að eftir því sem að losunarstaðir fyrir rusl eru nær okkur þá er sennilega meiri möguleiki á við skilum flokkuðu sorpi af okkur og vonandi er það þannig að unga fólki í dag og yngra fólki sem er það töluvert yngra heldur en ég að það hefur fengið meiri fræðslu heldur en að var hér áður fyrr að þegar menn héldu að einhverju tæki er nánast við öllu sem að væri fleygt að unga fólki mun veita okkur vonandi gott aðhald í því sem að við erum að fara að framkvæma í sorpinu.
ætla nú ekki og hafði ekki hugsað mér að tala mikið. Þetta hefur komið hérna fram hlutir. Ég ætla samt að blanda mér hérna aðeins í það sem að Ísak Örn Elfarsson kom inn á, sem er mjög hugleikið og þeir sem hlustuðu þá á síðasta bæjarstjórnarfund hafa sennilega tekið eftir að ég talaði mikið í sambandi við deiliskipulagi í kringum skógræktina sem við vorum að samþykkja og ég var í rauninni ósáttur hvernig það endaði en það er bara þannig í pólitík og í umræðinni að meiri hlutin ræður. En ég ætla samt að vona það að unga fólki fái nú aðkomi að því að byggja það svæði upp og sennilega hefði nú verið réttast að fá unga fólkið að borðinu áður en að skipulagi var samþykkt, þannig að það er það sem að mun erfa þetta land og byggja það upp til framtíðar, þannig að ég allavega mun mæla með því að aðkoma ungs fólks að endalegu skipulagi og uppbyggingu og jafnvel þáttöku í því að byggja þetta upp, því það er svo mikið atrið að fólk geti sagt þetta er það sem að ég bjó til. Þannig að þetta bjóðu við unga fólkinu að koma að þessu. Ég ætla ekki að tefja þetta mikið því að þetta stefnir í langan fund. Það eru verða komin 2-5. Þetta er að verða eins og síðasti bæjarstjórnarfundur hjá okkur sem að heldan að það tekir rúma 5 tíma, en þannig að ég ætla ekki að hafa þetta lengra undir þessum lið allavega. Takk fyrir. Kæra þakkir, bæðifulltrúi Einar Brandsson. Og mér sýnist mælendaskráin vera tæmd undir málaflokknum, undir hérna öðrum fundalið, umhverfismál, flokkun heimila, grundartangi, almenningssamgöngur. Og hérna nú reyndar bætist einn við á mælendaskrá og það er bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson sem að biður orðið. Gjörðu svo vel, Ragnar. Takk fyrir. Herðu, ég gleymdi áðan að nefna að við höfum verið að vinna að umhverfisstefnu. Það á að koma bara núna næstu dögum, kemur linkur inn á hérna síðu kaupstaðarins þar sem við erum óska eftir umsögnum og vil bara beina þið til þessara fulltrúa sem eru hérna að fara inn og lesa yfir og koma þá með ábendingar sem betur mætti fara og jafnvel líka bara hjálpa okkur svolítið að dreifa þessu því það er mjög mikilvægt einmitt að þessi hópur, ungt fólk, komi meira að þessu, komi meira að þessar ákvörðunartöku og komi meira að stefnumörkun í þessum málefnum. Takk fyrir. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson hefur lokið máli sínu og fleiri er ekki að mælendaskrá. En hérna, mér langar bara svona rétt í restina á þessari umræðu að hérna að svona velta upp einni hugmynd bara til umhugsunar. Það þarf enginn að bregðast við eða svara en hérna núna í þessum tveimur málum sem hafa verið rætt að hérna í fyrsta lagi og kom fram í hérna Rafni áðan, hann var að ræða um uppbyggingu frístundastarfs og möguleikana á N1 reitnum sem er oft kallaði þannig þar sem að N1 er með starfsemi sínu núna og er að fara í burtu. Og nú erum við að ræða svona um þátttöku ungmenna í því að skipuleggja með okkur mismunandi svæði og þá út frá svona umhverfisvænum sjónarmiðum að
Hugsanlega væri bara sniðugt að fá þau í lið með okkur í því að endurhugsa einmitt út frá svona grænum grænu sjónarhorni, þennan gráa blett sem að við vorum að fá þarna vorum ekki að fá en stendur til að við svona fáum svolítið í hendurnar til algjöra endurskoðunar og svæðið þar sem að enn einn er á núna og þar í kring að það er svolítið grátt svæði eins og er. Það sé að það er svolítið mikið af steypu og malbyggi. Við þurfum kannski bara að leita til unga fólksins og fá það með okkur í það að hugsa það hvernig við getum skipulagt þetta svæði upp á nýtt. Jafnvel bara stofna til hugmyndasamkeppni framtíðar nýtingu á þessu svæði, útlit og fleira. Þannig að þetta gráa svæði þarna inn í bænum okkar geti orðið svolítið grænna. Eins og segi, það þarf enginn að bregðast við þessu. Ég vildi bara svona koma þessari hugmyndin að í restina. Fleiri hafa ekki óskað eftir að tjá sig undir öðrum fundalið. Þannig að við förum áfram með dagskrána og förum í þriðja fundalið. Hann hefur málsnúmerið 20.11.51. Akratorg, miðpunktur mannlífs og menningar viðburða. Heildarbragur með hliðsjón af umferðarhraða og aðbúnaði. Og þetta er mjög athyglisvert mál, finnst mér að minnsta kosti. Og það er Gylfi Karlsson sem að ætlar að taka fyrstu til máls undir þessu fundarið. Gylfi, gjörðu svo vel. Bæjarstjóri, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem viljast nefnd. Ég heiti Gylfi Karlsson og er fulltrúi nemenda Fjölbrautaskólans á Vesturlandi í Umferðarfræði Akraness. Menningaviðburðir eru kannski ekki orðið sem kemur fyrstur upp í hugann þegar við lítum tilbaka á sumarið 2020. Mjög samt að miðað við aðstæður og þegar allt kemur til alls að staðan hafi bara alls ekki verið svo slæm og að hlutinir hafi verið teklaði vel. En í öll hinn skiptin, þegar það er ekki heimsfaraldur í gangi, þá hefur Akranesbær verið að standa sig ótrúlega vel í að halda upp mannlífi og menningu í bænum. Hinu á þessu til að höfða til sem flestra í bæfélaginu. Ungmenni eru stór partur af samfélaginu okkar og þá er þó svo að það sé erfitt að fá okkur til að mæta á uppbyrði sem er búið að skipuleggja handa okkur, þá er það kannski að því að það höfður ekki beint til okkur ungmennana. Þess vegna skorum við á bæjarstjórnina að leyfa okkur ungmennum að hafa aðeins smá skoðun á því. Vegna þess að við eigum það oft til í að lenda á milli skips og bryggju þegar kemur að þessum viðburðum. Þessi aldurshópur, unglingadeildin og fyrstu tvö árin í framhaldsskóla hafa ítrekað verið að troða sér inn á viðburði sem er ekki ætlaðir þeirra aldri. Er ekki kjörið að mæta þeirri eftirspurn? Það myndi gera mikið að fá að minnstakosti einn fulltrúa inn í þessar skipulagsnefndir þar sem hann sér hvað ungmenni vilja og getur því miðlað áfram til teymisins. Eða ef svo er skringilega vill til að það sé ekki hægt, er hægt að bera dagskrá og viðburði undir ungmennaráð þar sem það getur gefið skoðu sína og góðu ráð. Oftar en ekki eru þessi viðburðir haldnir á Akratorgi, menningamiðju okkar Akranesinga. Og eftir breytingar hefur það eflaust aldrei lítið betur út. Það eru þá nokkur hlutir sem mætti aðeins skoða. Langa oftast, þegar eitthvað er stórtur að vera á Akratorgi, hafa götunum í kring verið lokað til þess að passa upp á öryggi allra sem sækja viðburðin. En svo á og til eru minni viðburðir eða jafnvel engi skipulagðir viðburðir heldur bara gott viður og fólk að safna saman. Þá á það til að vera talsverð umferð gangandi Kirkjubraut, Skólabraut, Akursbraut og Sögugötuna. Þess vegna legg ég til að svæði í kringum Akratorgi yrði lækkað úr 50 km hraða á klukkstund niður í 30 km. Ég legg til að þetta tiltekna svæði ná frá Kirkjubrautinni þar sem hún mæti Merkigerði að Skólabraut þar sem hún mæti Akursbraut vegna mikillar umferðar gangandi yfir Kirkjubrautina og Skólabrautina. Sömuleiðis á Suðurgötuna frá Akursbraut að Mánabraut. Fyrst við erum að tala Skólabrautina, þá fyrst mér kjörið að fækka 2-3 bílastæði þarna á horninu þar sem hún mæti Kirkjubrautinni og breikka það aðeins.
Ég veit ekki hversu oft ég og fleiri höfum verið í nokkra sentimetra frá því að klessa á annan bíl á horninu, þar sem göturnar tvær mætast. Ég tel að þetta ásamt lækkun hraða í kringum torgið munu bæta umferðaröryggi bæði akandi og gangandi vegfarenda mikið. Það hefur örugglega ekki farið fram í mörgum að Laugaveginum í Reykjavík hefur verið breytt í göngugötu og ég er ekki að leggja til svoleiðis breytingu. En þegar honum var breytt var hann myndskreytt og fallega og held ég að geti sett mjög fallegan svip á til dæmis Akursbrautina og torgið í heildsinni ef við fáum ungt og efnilegt fólk úr bæjarfélaginu til að mála eitt stykki listaverk á götunar í kring. Hins vegar er aðstaðan á torginu mjög góð og nóg er á ruslatunum og setjubekkjum. En í kringum þessa stóru viðburði þá er ég tunnuna það til að fyllast mjög hratt. Það væri gott ef hægt var að fylgjast aðeins með þeim á þessum stóru viðburðum svo að torgið okkar verði ekki fyllt á rusli. Nú búum við á Íslandi og það er kannski ekki þekkt fyrir besta veðri í heiminum og hefur veðri oft verið að setja strik í reikningin á sumum viðburðum bæjarins. Og langar mig að leggja til tillögu. Að slá upp yfirbyggði sviði sem geti hýst alla viðburði sem fara fram á torginu. Ég sé fyrir mér að slá upp smá sviði á grasinu sem snýr í átt á höfninni, hinum einn við Suðurgötuna. Sviði geti verið í líkindum við það sem er Hafnarfjarðarbær er með fyrir jólaþorpið sitt og fleiri menningarviðburði. Nema okkar svið geti verið með glerveggi í bakið til þess að skerði ekki útsýnið út á höfnina og Faxaflóan. Sviðið geti minkað fyrirvaran á litlum skemmtilegum viðburðum sem þurfa ekki mikla fyrirhöfn og fjölga möguleikum á því hvað hægt sé að gera þegar kemur að menningarviðburðum. Að lokum fyrir hönd NFFA og ungmenn á Akranesi, þakka ég áhörnina. Takk fyrir. Bæjarfulltrúin Gylfi Karlsson hefur þá lokið máli sínu og það er ekki fleiri frummælendur undir þessum fundarlið um Akratorg, miðpunkt mannlífs og menningarviðburða, heildarbragur með hliðsjón af umferðarhraða og aðbúnaði. Þannig að orðið er laust undir þessum fundarlið og það er bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson sem hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Ragnar. Ragnar, þú ert mjútaður. Ég byrja það bara aftur. Takk fyrir og takk Gylfi fyrir þessar ábendingar. Hvað var það umferðarhraðan? Þá var það samþykkt í skipulags- og umhverfisráði að farið í vinnu við það að greina í raun og veru allan bæinn og svolítið taka umferðina fyrir. Við erum búin að vera í aðgerðum þar sem við erum búin að vera í þrengingum, merkja betur gangbrautir og fleira slíkt, merkja betur götur. En hluti af þessu verkefni var einmitt allar húsagötur verða 30 km hraða og þegar kannski tekið eftir að það er komin upp skilti til dæmis á grundunum á byrjaðu frá og það er bara verið að fikra sig niður þér. Kirkjubrautin verði meðal annars 30 og ég segi allar húsagötur og ég held að það er eftir að breyta miklu en hvað var það þess að bíla sem voru lagt, þau kannski bara fá hjá þér, ég náði þess ekki alveg en bara endilega verðum í sambandi og við skoðum þetta frekar en ég held að allavega eins og þess að vinna hefur verið núna þá skipti mjög miklu máli mitt umferða hraði og annað og við höfum verið að taka, höfum verið í átaki í þessu. Við höldum því áfram. Hvað var það sviðið? Það var þetta bara mjög góð hugmynd. Það hefur líka verið rætt um túnið sem er þarna fyrir aftan, þar sem Akkerið eru þar núna, þar mætti líka að vera stærri viðburðir. Þetta er bara eitthvað sem þarf að skoða. Hvað var þar sorpið eða ruslatunnurnar á stærri viðburðum? Við erum líka bara að taka þetta greina. Við erum,
Það eru aðilar sem sjá þetta hjá okkur, starfsmenn, en þarna það má alltaf bæta í og auðvitað er það þannig að eins og bent er á, við búum í Íslandi og þegar tunnurnar fara að fyllast þá fer þetta oft á flakk og við þurfum að passa upp á það. En bara ég þarna er búinn að púnta þetta hérna niður hjá mér og við vinnum þetta bara áfram og endilega gerum við bara gaman að heyri þér kannski bara á morgun eða næstu daga og fara aðeins þá betur yfir þannig ég skilji alveg með þessa bíla sem varst almanna. Takk fyrir. Þarna gekk eitthvað erfilega hjá mér að finna ljónimann. Takk fyrir þetta, bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Og svona til þess að bæta aðeins við það sem að Ragnar var að segja, þá hefur verið í gildi núna í nokkur ár umferðaröryggis áætlun Akraneskaupstaðar. Og hún er ekki öll komin til framkvæmda og það er bara þannig að það tekur tíma að koma hlutunum í framkvæmd. En hún er orðin nokkur ára gömul og það er svona verið að vinna að henni jafnt og þétt. En samkvæmt henni að þá á að færa allt þetta svæði í kringum Akratorgi niður í 30 km hámarshraða. Og það er að mínu mati er það eitthvað sem að þarf bara að fara að hérna og við bara bæjarfulltrúar við þurfum bara að ýta eftir því að það verði bara farið að vinna í því og það verkefni bara klárað. Þannig að hérna ég bara tek heilsugar undir þessa ábendingu Gylfa um það að þetta sé hérna að þetta sé hérna, mikilvægt að koma þessu svæði öllu í 30 km hámarshraða. En fleiri hafa ekki beðið jú, það er hérna bæjarfulltrúi Einar Brandsson sem að beðir orðið og er næstur á mælendaskrá. Einar, gjörðu svo vel. Já, forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Ég ætla aðeins að hérna, blanda mér í þetta. Ég held að ég sé að skilja Gylfa rétt að hann hefur áhyggjur af beiginni sem að við gamla fólkið hérna, þekkjum undir Huldarbeigjan. Ég er alveg sammálanum þar að það er oft þröngt á þingi þegar það er lagt alveg meðfram gangstéttinni í beiginni, alveg frá Akratorgi og langt upp eftir að beigjan verður töluvert þröng og menn keyra á mismunandi hraða. En merkilegt nokk þá held ég að það sé ekki, misminni kannski, en ég held að sé ekki skráðir margir samt árekstrar í beiginni. Þannig að við finnum út úr því. En þeir ræða þetta sín á milli Gylfi og Ragnar. Hitta sem eiginlega það sem ég ætla að koma inn á og benda á að mjög merkileg tilraun í gangi í Hafnarfirði þar sem að þeir setja nema í ruslatunnu sem eru staðsettar svona út á ljósastaurum og götum og gangstéttum, ekki götum, gangstéttum. Þannig að það verður gaman að fylgjast með því og þetta felst í því að þegar tunnurnar eru fullar að þá gefa þær merki þannig að þá getur einhver komið og tæmt þær þannig að fólk þurfi ekki að fara eins og í viku og svo er allar tunnur tómar þá vikuna en næstu viku er allar orðnar fullar eftir einn dag þannig að það er hægt að fylgjast með því og tæma þér eftir því sem að það er fyllast. Það er mjög skemmtilegt verkefni ábyggilega og gaman að fylgjast með því og kannski tökum við það upp hér hjá okkur þegar eitthvað kemur út úr því. Takk fyrir. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Einar Brandsson og næstur á mælendaskrá er bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson. Gjörðu svo vel. Já, herra forseti, ég ætla að þakka fyrir gott innlegg frá Gylfa, bara með örstutta svona viðbót.
Hún varðar kannski torg almennt. Þegar við höfum verið að ræða við skipulagshönnuði þá hafa þeir gjarnan rætt það að það sé ekki mikið af alvöru torgum á Íslandi. Og Akratorgið hefur verið talið eitt af þeim svona frambærilegri á samt torgi meðal hans og Siglufyrði og Ísafyrði. Það við tölum nú kannski ekki endilega mikið Reykjavík. En það voru uppi hugmyndir á Akratorgi að byggja hús semst, þá við það sem er í dag suðugöta 62-66. Þannig að skökkinn yrði í raunni, hún myndi hverfa og það risi stórt hús eða stór bygging þar á túninu þar sem að Akkerið er og nefnt var þetta með sviðið á þann. Og það er allavega matið þeirra skipulagsönnaði sem ég hef talað við heila forsenda þess að við munum kalla þetta torg í framtíðinni. Og hérna, það væri auðvitað hægt að vera með þar byggingu sem að tengdi saman sementsreitin eða hafnarsvæði af því það er áhuga verið að aðkoma að slíku húsi frá hafnarsvæðinu. En þarna gæti til dæmis verið þá veitingastaður á efstu hæði með mjög gott útsýni bæði yfir torgið og yfir hérna höfnina. Bara örlítið innlegg. Takk fyrir bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson hefur þó lokið málu sínu. Hann var síðastur á mælendaskrá hjá mér undir þessu fundalið og ekki hafa fleiri beðum orðið til að ræða hérna þetta mál, Akratorg, miðpunkt mannlífs og menningar viðburða. Þannig að ég held að við förum bara yfir í fjórða fundalið. Hann hefur málsnúmerið 20.11.52 og ber titilinn Listsköpun ungmenna, aðstaða og aðbúnaður ungra listamanna. Og sá sem að flytur framsögu í þessu máli er Ísak Emil Sveinsson sem er fulltrúi nemendaráðs Brekkubæjarskóla. Ísak Emil, gjörðu svo vel. Bæjarstjóri, bæjarfulltrúar og aðrir áheyrendur. Ég heiti Ísak Emil Sveinsson og er fulltrúi Brekkubæjarskóla í ungmennaráði Akranes. Vegna aðstæði samfélaginu var ekki hægt að halda málþing eins og hefur verið gert. Í staðinn var könnun send út á ungmenn á Akranesi sem ungmenn á Akranesi gátu svarað og komið með sínar hugmyndir. Eina spurningunum var hvernig getur Akraneskaupstaður eflt börn og ungmenni til listsköpunar. Ég er ætla að fjalla helstu hugmyndir sem komu fram í þessari könnun. Ég ætla að byrja að tala hvaða aðstaða er til listsköpunar hér á Akranesi og kem síðan með nokkra af þeim tillögum sem hægt væri að fara til að efla listsköpun á Akranesi. Listsköpun í frístundastarfi fyrir ungt fólk á Akranesi er mjög takmörkuð. Það fer fremst í farabroddi starf tónlistskólans sem við erum mjög heppin að hafa. Grunnskólanir sem á fjölbrautaskólinn státa af framboði af listgreinum, svo sem myndlist, tónlist, ásamt því að allir skólar eru til fyrirmyndar í uppsetningu leiksýninga. Það sem skortir verulega hér hjá okkur á Akranesi eru möguleikar og aðstæða fyrir listgreinar fyrir ungt fólk til að sinna fyrir utan skólatíma. Þeir einstaklingar sem hafa áhuga á að efla þekkingu sinna á leiklist, myndlist, ljósmyndum eða öðrum listgreinum þurfa eins og staðinni núna að fara til mestil Reykjavíkur til að sækjast eftir því sem þeir hafa áhuga á að læra. Hér á Akranesi er státuð af blómlegu íþróttalífi í gegnum tíðina og í gegnum tíðina hafa margir af okkar bestu fótboltamönnum komið héðan. Í dag komum við einnig sterkir inn í öðrum íþróttagreinum svo sem fimleikum, klifri og keilu. Við erum einnig allmarga afreksmenn í sundi ef það er eitthvað sem getum klapp og það stolt á baki fyrir þá er það flott og öflug íþróttastaða. Í huga okkar sem erum að alast upp er það draumurinn að listsköpun og aðstaða til hennar verði einnig til fyrirmyndar hér á Akranesi. Til að geta orðið að veruleika þyrfti að vera einhver aðstaða fyrir okkur sem höfum áhuga á að efla og æfa frekari listgreinar. Það sem við getum einbytt okkar listsköpun, hitt aðra, fengið hugmyndir frá jafningum, setið námskeið frá öðrum listamönnum og fyrst og fremst bara til þess að hafa gaman með öðrum. Þrátt fyrir að Akranes er þekkt fyrir að hafa alið af sér þekkta íþróttakappa, þá má ekki gleyma því að við státum einnig að því að hér koma margir þekktir listamenn. Gaman væri ef við getum yfirfært hugmyndina frá ungir gamlir tónleikunum sem grunnskólanir heldur svo eftirminnilega í samstarfi við aðra frábæra tónlistamenn
og heimfært það yfir aðra listgreinar. Við getum ef til vill fengið tónlistamenn og við getum ef til vill fengið Helgu Brögu Jónsdóttir eða Halla Melló til að sýna ungum áhugaleikurum einhverja takta. Kristín Steinsdóttir, Sigurbjörg Þrastadóttir gætu aðstoða unga rithöfunda að við tölum nú ekki alla myndlistamennina sem hér búa eða tengist Akranesi. Ég vona að Akranes kaupstaður sjáu sinn hagi að opna aðstöðu til listsköpunar hér á Akranesi til lengri tíma telja slíkt myndi koma Akranesi almennlega kortið sem list og menningabæk við alla. Takk fyrir áheyrnina. Kæra þakkir fyrir þetta. Ísak Emil Sveinsson hefur þá lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá undir fjórða fundarlið er bæjarfulltrúin Helgi Rafn Bergþórsson sem er fulltrúi nemenda í tónlistaskólanum. Helgi Rafn, gjörðu svo vel. Bæjarstjóri, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem hlýða á. Ég ætla að fjalla um eflingu listsköpunar á Akranesi og húsnæði fyrir ungt fólk til að byrja og koma sér að framfæri í skapandi listgreinum. Það hefur lengi vantað aðstöðu utan skólastarf fyrir ungt fólk í skapandi listgreinum, til dæmis má nefna myndlist, tónlist, kvikmyndagreina, leiklist og svo framvegis eins og Ísak Emil fór fram á. Þetta er mikilvægt til þess að rætist úr ungu fólki á Akranesi sem hefur áhuga list almennt. Ég veit að bæjarstjórnin á að hafa mikinn áhuga á þessu þar sem stefna í mannlingamálum hjá Akraneskaupstað bendir einmitt á þetta. Til að rætist úr þessum einstaklingum þarf auðvitað aðstöðu til að skapa, framkvæma, læra og koma sér á framfæri. Í könnunin sem var tekin fyrir þennan fund voru fjöldu ungmenna sem benda á ýmis námskeið til dæmis fyrir myndlist, leiklist og listsköpun almennt. Ef við tökum myndlist sem dæmi, þá er það auðvitað spurningin. Getur fólk ekki bara gert myndlist heima á sér? Jú, auðvitað getur fólk gert myndlist heima á sér. En hvernig verður félagslegi parturinn hjá þessum einstaklingum? Verða þessir einstaklingar innilokaðir? Hvað er margir myndlistamenn kemur saman og sköpuðu list? Verður ekki meiri stemning þá? Væri þá ekki hægt að deila saman hugmyndum, fá álit annarra og skemmta sér með þeim sem hafa sama áhugamál og þú? Þetta eru spurningar sem við ættum að spyrja okkur. Þetta getur líka hjálpað heilmikið með andlegan líðan ungmenna. Mikilvægi þess að tækifæri til listsköpunar eigi sér stað á Akranesi felst meðal annars í því hvernig ungu fólki líður almennt. Sum ungmenni hafa til dæmis ekki áhuga á skipulögðu íþróttastarfi og er því mikilvægt að einstaklingar hafi tækifæri á því að gera eitthvað sem þeir hafa áhuga á. Oft hafa þessi ungmenni áhuga á listengdu starfi. Hvað getum við þá gert sem sveitafélag til að ýta undir svona starf? Á 1275. fundi bæjarstjórnar þann 22. maí 2018 var menningarstefna Akraneskaupstaðar samþykkt og í henni stendur að Akraneskaupstaður vinni markvist að menningar uppeldi barna og ungmenna svo að menning og listsköpun verði sjálfstæður og eðlilegur þáttur í lífi þeirra. Nú teljum við tími til komið til að standa við stóru orðin og hjálpa okkur í þessum efnum. Í stefnunni stendur einnig að Akraneskaupstaður styðji við aðila sem vilja koma í framkvæmd verkefnum sem tengjast menningu og listmenntun fyrir börn og ungmenni. Síðast en ekki síst var að auka samtal um menningatengda málefni á vettvangi barna og ungmenna til dæmis á fundum bæjarstjórnar unga fólksins og ungmennaráðs sem við erum einmitt að gera núna. Húsnæði er auðvitað fyrsta áhyggjuefni í þessu máli, en þar sem nokkur húsnæði á Akranesi koma til greina væri hægt að nýta plássið þar í listsköpun. HB Grandi var fluttur frá Akranesi árið 2017 og hefur breið þróunarfélag verið með starfsemi í hluta á húsnæðinu. Einnig hefur símenntunarmiðstöð í Vesturlands fengið húsnæði undir hluta starfsemi sinnar á þriðju hæð húsins. Þar sem ekki hefur ákveðið hvað skal nýta fyrsta og aðra hæð húsins og svo meira húsnæði sem hægt er að nýta, þá getur listsköpun fyrir ungmenni komið til greina. Þá er hægt að skapa umhverfi fyrir listsköpun á Akranesi þar sem hljómsveitir, myndlistamenn og áhugamenn kvikmyndir og ráðtjónlist geta spreytt sig. Að sjálfsögðu er húsnæði ekki allt sem þarf, en það sem stoppa marga í dag að nýta hæfileika sína að skapa eitthvað er aðstæða til húsnæðis og svo tækjabúnaður og kennsla til þess.
Einnig er frábær kostur fyrir vökudaga sem er haldnir á álega og getur þetta haft áhrif á mikla stækkun þeirrar hátíðar. Sem betur fer er þetta ekki eina húsnæði sem hægt er að nýta undir þessa starfsemi og getum við þess vegna í sameiningu fundið frábæra lausn. Mér langar til að fræða ykkur starfsemi sem á sér stað á Akureyri en þar er ungmennahúsið í Rósenborg. Það er mjög fjölbreytt starfsemi þar sem þau eiga sitt eigi húsnæði og geta þess vegna ráðstafa hvernig þau vilja skipuleggja húsnæði eins og ungmennahúsið á Akranesi vill hafa það. Það er til dæmis ekki hægt við þjóðbraut 13 þar sem Krakkadalur og Arnardalur hafa líka aðstöðu þar eins og ég kom inn á fyrir á fundinum. Í ungmennahúsinu þar er upplýsinga á menningarmiðstöð þar sem er mikil sameining félagslífs og menningarlegra listsköpunar. Þannig er tilvalið að hafa sama stað. Einnig er þau með hljóðvers og upptökustúdíó fyrir hljómsveitir og alla þá sem vilja stunda tónlist að kostnaðalausu. Einnig eru þau með æfingagöstu fyrir hljómsveitir sem er enn annað atrið sem við erum að sækjast eftir. Þar að auki eru þau með fullbúin viðburðasal þar sem hægt er að halda til dæmis leiklistaræfingar og halda alls konar viðburði. Þarna getur komið fólk, ýmist foreldrar eða ungmenni sem eiga einhverjum vanda og þar eru starfsmenn sem hjálpa þessum einstaklingum að kostnaðalausu að finna út lausnir fyrir þessa einstaklinga. Einnig eru þeim að opna ráðgjöf svo sem fyrirlestrar og kynningar fyrir ungmenni, svo eru haldin allskyns námskeið fyrir ungmenni og svo framvegis. Þetta ungmennahús er svo sannarlega hægt að taka til fyrirmyndar og er fjölmargt sem ég nefni hér í dag sem er í þessu ungmennahúsi. Auðvitað verðum við að taka tillit til þess að Akureyrarbær er töluvert stærra sveitarfélag en Akranes, en það er samt gott að skoða hvað aðrir eru að gera og skoða hvað við getum gert betur. Á Austurlandi er listahópurinn laust, ekki ætlilega að fara mjög ítalega í það, en þau starfa í skapandi sumarstörfum á vegum Fjarðabyggðar og Fljótsdals héraðs. Þar er einmitt tækifæri til að tengja listsköpun við vinnuskólum. Það er svo margt hægt að gera og gæti haldið endalaust áfram að fræða ykkur það sem gert er í öðrum landshlutum og bæjarfélögum. Til að staðfesta þetta virki höfum við félagarnir í Skölkvössir fengið flotta aðstöðu í kjallara landsmarkahúsnæðisins. Við höfum þar samið 8 lög og höfum tekið upp 5 af þeim og ætlum svo að gefa út plötu eftir að við höfum tekið þátt í músitilraunum. Þetta er framkvæmanlegt ef viljinn er fyrir hendi. Er ég viss að ungmennaráðið hjálpi til við uppbyggingu í húsnæði ef grænt ljós kemur frá bæjarstjórn. Við höldum að þetta muni stórefla ungmenni á Akranesi og verður framtíðin björt í þeim efnum. Takk fyrir. Kæra þakkir, Helgi Rafn Bergþórsson hefur þá lokið máli sínu og þá ætla ég að gefa orði laust fjórðafundalið listsköpun ungmenna, aðstöðu og aðbúnað ungra listamanna á Akranesi. Og það er bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir sem að óskar eftir að fá að ræða þetta. Gjörðu svo vel, Elsa Lára. Ágæti forseti og bæjarfulltrúar unga fólksins. Ég vil bara þakka fyrir þessi frábæru erindi undir þessum lið og ég ætla bara að segja það meðan ég var að meðan við voru að tala áður en þeir nefndu í rauninni þær lausnir bæði Ísak og Helgi þá þeir voru bara nefndu þær hugmyndir sem ég var svona að velta upp eins og hvað eins og þegar Ísak nefnir varðandi listsköpun og að ungmennin hafi tækifæri til að hafa aðstöðu til þess Ísak Emil. Og svo gaman þú nefndir einmitt hvort það væri ekki hægt að horfa til svipara hugmyndir og ungir gamlir voru, tónlistar viðburður grunnskólana þegar að eldri söngvarar eða tónlistamenn komu og kenndu og voru með ungmennunum og úr varð frábær skemmtun og var tengd vetrardögum hjá okkur. Ég sé bara alveg fyrir mér vettvang til þess að fá, eins og við nefnir, leikara, rithöfunda og myndlistamenn til að vera með ykkur unga fólkinu og
bæði, þeir eldri að læra af ykkur og þið að þeim og ég hef trú á því að úr því gæti orðið alveg frábær dýnamík. Og þetta væri hægt að tengja bæði við hérna, einhvers konar valnámskeið, frístundastarf eða jafnvel eins og Helgi, held ég hafi Helgi sem nefndi það, við skapandi starf eða námskeið tengslum við vinnuskóla. Þannig að hérna, mér setja bara flottar hugmyndi sem að hérna, hafa komið fram sem ég held að væri ekki erfitt að hérna, vindi framkvæmt eða alltaf að skoða möguleikana því. Þið komuð þetta inn á húsnæðismálinn og ég var byrjuð að hérna, skrifa hérna, hjá mér áður en Helgi fyrir að nefna það að skoða þau húsnæði sem við eigum til staðar en auðvitað eins og við nefndum hérna, í fyrri umræðunni hérna, áðan aðstöðu fyrir hérna, ungmenni að vera í hvað varðar hérna, þróun, hvernig enn einn reiturinn mun byggjast upp, hvort að á honum muni byggjast upp einhvers konar ungmennahúsi eða ekki. En það auðvitað vitum við alveg að gerist ekki morgun eða hinn og atna, því þar er enn til staða starfsemi sem á eftir að víkja. En á meðan myndi ég gjarnan vilja að vera hægt að skoða hvort að sé einhver staður þar sem hægt væri að jæna, veita pláss fyrir ýmiss konar starfsemi fyrir ungmennin okkar og ykkur. Að því að líka á þessum tímum og maður verður bara þessum skrýtnu tímum sem við erum á sem að held ég ekkert okkar hafi jæna, geta ímynda sér að við ættum eftir að vera á í COVID, í heimsfaraldri vegna pestar, að þá fyrir mitt leiti og ég held við getum talað fyrir bara rosa marga, þá hefum við haft virkilega áhyggjur af þeim takmörkunum sem þetta fyrir gefið börn eða ungmenni á ykkar aldri hafa staðið frammi fyrir að unglingar og þeir sem eru á fyrsti árum í fjölbrautaskóla, það sem að einn sagði við mig, bara Elsa, atna, þetta eiga að vera jæna, skemmtilegustu ár ævi okkar. Og atna, við getum bara ekkert gert og við afsakið þar jæna, vinnuskilaboð sem koma þetta fyrir og atna, við getum bara ekkert gert og þetta eiga að vera bestu ár ævi okkar. Og veist, er ekki einhvað hægt að gera og til þess að efla það að við getum með einhverju móti komið saman í smærri hópum og haft vettvang. Þannig að ég ætla að þetta bara góð umræða, vekur okkur enn frekar til umhugsunar og ég myndi gjarnan vilja skoða það hvernig við getum nálgast það og þeim markmið sem þið og hugmyndir sem þið komið með fram hér. Að takk fyrir. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir hefur þá lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Gjörðu svo vel Einar. Já, forseti ágætu bæjarfulltrúar allir. Þetta er svona umræðuefni sem hefur komið held ég nánast upp á hverju ári. Síðan ég kom að þessu bæjarstjórnarborði og það hefur alltaf verið í rauninni sama vandamálið hjá okkur að leysa húsnæðismál fyrir hina ýmsu klúbba eða félög og þá ungmenni líka. Til skamms tíma væri og held ég að sé fínt að skoða hvaða möguleikar við munum hafa í Brimhúsinu. Það er stórt og mikið hús og ég er nú ekki alveg með þá hreinu, Sævar bæjarstjóri gæti kannski upplýst það eitthvað betur, hvort að það er eitthvað laus pláss, en það sem að ég hef tala fyrir svolítið
Já, einhverju eitt, tvö ár er það að bærin byggi sér hús undir alla sína starfsemi og þar með talið tómstundastarf og hérna, já, allt sem bæjarskrifstofurnar og allt og við séum bara einu stað. Mér finnst að við gætum alveg samnýtt rými í svoleiðis húsi fyrir fleiri en einn klúbb eða einn aldurshóp og því að það er mjög óhagkvæmt fyrir okkur að vera með all þessi húsnæði sem við eigum og erum að leyfa fólki og klúbbum og að vera í til þess að iska þá sínar tómstundir og iðju og það sem að það er að föndra við. Þetta er oft svona húsnæði sem er ekki í rauninni bjóðandi fólki að vera í. Þannig að mér finnst að við ættum að horfa til lengri framtíðar og horfa á það að við komum okkur upp húsi sem að við getum nýtt. Þar að lendi förum við vel með þá peninga sem við eigum kannski ekki allt of mikið af og það sem hefur náttúrulega komið upp í fangið á okkur núna síðasta árið er þessi svo kallaða neytreitur og ég hvatti þessa menn hérna horfi á og reyna að skipuleggja það svæði og þá með því að skoða hvað í rauninni bæjar félagi sem slíkt þurfi að húsnæði og hvort að við getum nýtt eitthvað að því. Þetta eru mjög góðar hugmyndir sem og hvatningar sem koma hérna fram í þessum tveimur erindum og ég tek undir alveg með það að vissulega eigum við að sem bæjarfélag geta skapað ungmennum og jafnt sem öðrum aðstöðu til þess að iðka listsköpun og jafnt og við erum að útvega okkar íþróttafólki aðstöðu til þess að sinna sínum áhugamálum. Þannig að þetta eru góðar hvatningar og þeir sem munu setja við bæjarstjórnarborði af eldra fólkinu áfram mun sennilega ræða þetta en ég held að það sé mjög gott að við finnum einhverja stefni í þessu í staðan fyrir að vera að hola hópunum niður hér og þar. Ég ætla svona að því klukkan var margt og ætla ég að reyna að hemja mig hér eftir en ég ætla bara að hrósa þeim sem hér hafa talað og þeim sem eiga eftir að tala ungmennunum fyrir þeirra frammistöðu. Þetta er mjög gott fyrir okkur eldri að fá smá hvatningu frá ungu fólki. Takk fyrir. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Einar Brandsson hefur lokið máli sínu. Áður en að ég hleypi næsta manni á mælendaskrá að, ætla ég hérna aðeins að taka undir einn punkt sem að kom fram hjá honum Helga Rafni sem að mér fannst vera hérna gríðarlega mikilvægur og svolítið flott hugsun. Það var þetta þegar hann hérna veltið þessari spurningu, getur fólk ekki bara gert list heima hjá sér? Getur fólk ekki bara verið að gera myndlist heima hjá sér? Og hérna, jú, eflaust getur einhverjir gert það og eflaust vilja einhverjir gera það. En hérna, þetta lýsir, sem sagt, ef ég skildi kaldhænina í spurningunni rétt, að þá lýsir þetta svolítilli svona staðalmynd á því hvað listamenn eru. Hvers konar típur listamenn eru, að þeir séu einhver svona einfarar sem að fá einhvern veginn svona innblástur upp úr sjálfum sér og séu svo bara einir einhvern veginn að búa til sína list. Og eflaust eru einhverjir sem að gera það og finnst það gott.
En gleymum því ekki að listamenn er ekkit ein típa. Listamenn eru þverskurður á samfélaginu. Það getur hvaða manngerð sem er fundið sig í því að gera einhverju list. Ég meina alveg eins og maður getur alveg eins gert myndlist heima hjá sér, þá getur maður líka verið með körfu utan á bílskúrnum hjá sér og maður getur skotið á körfu heima hjá sér og spila körfubolta heima hjá sér. En það er bara ekki sami leikurinn eins og ef maður fer síðan út og hittir aðra og spila körfubolta með öðrum. Og nákvæmlega sama á við list. Menn geta stundað tónlist heima hjá sér, menn geta skrifað heima hjá sér, menn geta stundað myndlist heima hjá sér og gert alls konar svona í einrúmi. En það er bara ekki sami leikurinn eins og ef við förum út, ef við samskiptum við aðra, skiptumst á hugmyndum, skiptumst á einblæstri. Og einmitt þess vegna er þetta sem hér er verið að ræða svo mikilvægt að sá vettvangur sé skapaður. Að fólk geti komið saman og svona kveikt undir sköpunarneistanum hvert hjá öðru í sameiningu. En næstur á mælindaskrá er bæjarfulltrúi Sævar Freyr Þráinsson. Vill gefa honum orðið. Gjörðu svo vel, Sævar. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúi unga fólksins og bæjarstjórn og aðrir sem á hlýða. Það reyndar að leiðrétta forseta. Ég er bæjarstjóri en ekki bæjarfulltrúi. Afsakið mig. Það er bara gaman svona að heyra menn aðeins mér vefjast ungar tönn í þessu. En hvað var þar langar að koma inn á kannski það bara það sem að bæjarfulltrúi Einar Brandsson endaði, sem er þetta sem góð hvatning til okkar allra. Og það sem að mér fannst áhugavert að hlusta á bæði Ísak Emil og Helgara vera að draga athyglina á aðstöðuna til listsköpunar. Mér langar líka að taka undir það sem er undir tónninn og kannski líka setningar sem þau eru að segja um mikilvægi listanna til framtíðar. Mikilvægi sköpunar bara yfir höfð. Það sem að við munum glíma við áfram til framtíðar er hvernig svona það mannlega mun skipta miklu meira. Mennskan mun skipta svo miklu máli til framtíðar. Sköpunargleðin, gleðin til þess að aðgreina okkur frá raunni því sem að gervigreind og velmenni og annað í þeim dúrnum mun leysa af hólmi. Og við þurfum að tengja saman hvernig listir, hvernig verkgreinar, hvernig bókgreinar og hvernig við notum heilan yfir höfuð til sköpunar. Og þetta er allt saman gríðarlega mikilvægt hvað það varðar. Og mér finnst Helgir að hafa, svona af því að verðum að tala list, mér finnst hann að hafa núna í tveimur erindum sínum náð að draga upp svona ákveðið listaverk í sínu sinni ræðu sem að hann teiknar upp mjög skemmtilega myndaði hvernig framtíðin gæti verið fyrir ungt fólk, bæði með aðstöðu og með vísan til fyrirmynda eins og ungmenn á Húsið og Akureyri, Rosenberg hætti hann hafi sagt, hvernig við getum spila saman ólíkum listgreinum sem aftur eru algjört lykilatriði í því að undirbúa okkur fyrir framtíðin. Og þá kemur að því hvernig ætlum við að skapa þessa aðstöðu. Það getur verið í kringum þá mynd sem að Helgi Rabjó dró fram. Það gæti líka verið að við getum spilað í saman með þeim hugmyndum ásamt því sem að hann kallaði eftir að við gætum mögulega nýtt okkur í kringum þróunarfélagið og breið. Það eru margar mjög skemmtilegar hugmyndir. Ég ætla aðeins að halda aftur á mér fram að svona loka kynningunum hérna á eftir þar sem að tölum fræðslu og þörf til framtíðar. Þar eru spennandi hugmyndir til framtíðar sem að tengjast í rauninni því hvernig listgreinar, hvernig verkgreinar og hvernig við förum að nýta okkur fjórðu iðnbyltingartækni, samanber líftækni, samanber
er þrívítarprentun og hérna ýmsu hérna, nútímatækni til nýsköpunar. Það sem að listgreinarnar eru bara mjög mikilvægar þáttur í þessu. Þannig að hvort sem að það er leiklist, myndlist, kveikmyndagerð, ljósmyndir eða bara hefðbundin svona listsköpun sem við þekkjum í málara list og svo framvegis. Þetta er, og svona má áfram telja. Það skiptir allt saman máli og flott hvatning. Ég lokið máli mínu forseti, svo ég klári nú hérna að áverpa þig líka rétt. Já, já, reynum að vanda okkur við þetta, að nota rétt að titla og svona. Næstur á mælendaskrá er bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson. Gjörðu svo vel. Já, herra forseti ágætu bæjarfulltrúar. Þakka fyrir þessi innlegg. Hérna, maður nú pínu sjálfhverfur. Ég hélt mjög lengi að Akranes væri ekki þekkt fyrir neitt annað heldur en frækna knattspyrnumenn. En ég man rosalega vel eftir því þegar ég átti að það var ekki, það var kannski ekki eina sem Akranes gat státa sig af og kannski ekki heldur það besta eða flottasta. Það var þegar að við vorum heiðusgestir á menninganótt árið 2017 og var Akranes kaupstaður vorum heiðusgestir á menninganótt. Og ég man svo vel eftir því þegar við komum á messan þar sem að við höfðum í raunni bækistöð og þar var á þriðja tug gríðarlega frambærlegra listamanna sem að allir voru frá Akranesi og fluttu þar sína list og ég held að það vera þeim punkti sem að augun opnuðist fyrir því að eftir væri nú kannski Akranes bara mjög þekkt fyrir frábært listalíf og frábæra listamenn og ég held við höfum að haldi í þetta og við höfum að búa til umhverfi það sem að einmitt fólk listamenn, oft kynlegir kvistir, fá að spretta og yfka sína list. Ég held að það verið okkur alltaf til heilla. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson hefur lokið málu sínu og það eru ekki fleiri á mælendaskrá undir hérna undir þessu fundalið og ekki fleiri sem að óska eftir því að fá að taka til máls þannig að við ljúkum hér umræðu fjórða fundalið listsköpun ungmenna og förum í síðasta fundaliðin hér á þessu fundi. Fimmti liður hefur málsnúmerið 20.111.53 fræðsla, þörf, barna og ungmenna og stefnumótun. Og fyrst á mælendaskrá undir þessu fundalið er Hanna Bergrós Gunnarsdóttir og hún situr fundin sem fulltrúi fyrir Arnardalsráð. Hanna Bergrós, gjörðu svo vel. Bæjarstjóri, bæjarfulltrúar og aðrir gestir. Ég heiti Hanna Bergrós Gunnarsdóttir og ég er fulltrúi Arnardals í ungmennaráði Akranes. Ég ætla að tala fræðslu ungmenna og barna, hversu mikilvæg fræðsla er fyrir ungmenni og hvernig fræðslu við þurfum á að halda. Vegna COVID gátum við ekki haldið málþing eins og vanalega, en send var könnun sem að ungmenni á aldrinum 12 til 25 ára gátu tekið þátt í, málefni sem hefðu komið fyrir á málþinginu. Könnunin var send á grunnskólana, Fjölbrautaskólann, Ungmennahús og svo að fréttatilkynning á F-síðu Akraneskaupstaðar. Í könnuninni var til dæmis spurt hvað Akranes mætti laga í málefnum tengdum börnum og ungmennum á Akranesi. Mörg svör úr könnuninni voru tengd fræðslu ýmsa hluti. Til dæmis skort á kynfræðslu, bæði í grunnskólum og framhaldsskóla. Skortur á kynfræðslu hefur verið mikið í umræðinu síðustu ár og það sýnir okkur hversu mikilvægt það er fyrir börn og ungmenni að fá aukna kynfræðslu. Reykjavíkurborg er með frábært verkefni sem félagsmiðstöðin Arnardalur í samstarfi við grunnskólana ætlar að taka þátt í sem heitir Vika 6. Vika 6 fer fram í annari viku febrúar á næsta ári og er heil vika tilengu kynfræðslu fyrir úlingadeild.
Við hvetjum Akraneskaupstað innilega til að styðja við þetta verkefni. Fávitar, Sjúkást, Siggadögg og fleiri eru með frábæra fræðslu tengdar kynfræðslu sem væri gott fyrir skólana að tilengja sér og jafnvel kaupa fyrirlestra. Það er líka ótrúlega mikilvægt að fræða börn og ungmenni meira hinseginleikan vegna margra ástæðna. Sem dæmi má nefna að börn og unglingar eru að nota orð eins og hommi og lessa í niðrandi merkingu. Einnig eru dæmi að krakkar geri grín af hinseginleikanum og þá af einstaklingum sem upplifa sig í öðru kyni, vegna þess að það hreinlega ekki nóg fræðsla í skólum. Eina kennslan hinseginleikan og hinsegin fólk er aðeins að finna í náttúrufræðibókum og eru þær upplýsingar úreltar. Til dæmis að það séu einungis þrjár kynhneigðir, gagnkynhneigð, samkynhneigð og tvíkynhneigð. Það gefur auga leið að það vantar fræðslu þessi mál og með henni gæti fólk lært að bera meiri virðingu fyrir hinseginleikanum. Ungt fólk á Akranesi vill fræðslu andlega heilsu, kvíða, þunglindi, átröskun, sjálfsvíg og svo framvegis. Margir hafa fundið fyrir auknum kvíða vegna COVID-ástandsins en vita ekkert hvert þeir eiga að leita eða við hvert þeir geta talað. Nikótínnotkun ungmenna stórt vandamál núna, sérstaklega eftir að nikótínpúðarnir urðu vinsælir. Nikótínpúðar eru ekki búnir að vera til í nógu langan tíma, þannig ekki vita hvort þeir eru í raun og veru hættulegri en þeir sýnast. Ungmenni virðast ekki vita hve skaðlegt nikótín fyrir líkamann vegna þess að tala á ungmennum sem nota nikótín fyrir enn síhækkandi. Nikótín, áfengi og fíkniefni líka mjög aðgengileg fyrir ungmenni nú til dags og þess vegna mikilvægt að fá fræðslu áhrif nikótíns, áfengis og fíkniefna, bæði í grunnskóla og framhaldsskóla. Takk fyrir mig. Takk fyrir. Hanna Bergrós Gunnarsdóttir hefur lokið málu sínu og næstur á mælendaskrá undir þessu fundalið Ísak Örn Elfarsson. Ísak Örn, gjörðu svo vel. Ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir gestir. Ég heiti Ísak Örn Elfarsson og fulltrúi í Íþrótta- og ungmennaráðsins. Það eflaust ekki farið fram hjá neinum að þetta ár hefur verið öðruvísi vegna kórónuveirunnar, en við látum það ekki stoppa okkur. Það sem ég ætla að tala starf ÍA og samstarf við Akraneskaupstað. Eftir samstarf við Guðmund Ólafsdóttir, framkvæmdastjóra ÍA, þá var það ljóst að bandalagi þarf að móta stefnu fyrir ungmenni innan bandalagsins og sú vinna er nú þegar hana. Þar meðal viljum við leggja áherslu á brottfall unglinga sem eru eldri en 16 ára. Það er þáttur sem það klárlega að skoða betur og reyna að minnka. Aðgengi að sálfræðing, íþróttasálfræðing, mikilvæg þáttur í því að halda andlegri heilsu íþróttaiðkenda stöðri þar sem kvíði, pressa, ofkeyrsla, kulnun og margt annað getur tekið á unga iðkendur. Slík þjónusta getur verið mjög dýr fyrir fólk að sækja reglulega og getur því verið þörf á því að bærinn hjálpi þær fjárhagslega. Guðrún Kjartansdóttir sálfræðingur með sérsvið í íþróttasálfræði sem hefur komið og unnið með iðkendur ÍA í samstarfi við UMFÍ. Og voru iðkendur mjög glaðir að fá slíka þjónustu og það sýndi mikinn árangur. Mikil umræða í samfélaginu þörf fyrir aðgengi að andlegri aðstoð og því tel ég vera þörf á þessari þjónustu á Akranesi. Að stunda margar íþróttir hefur marga kosti og mæla sérfræðingar með því að börn stundi fleira en eru íþrótt á 15 ára aldri og væri svo að sérhæfa sig. En að stunda margar íþróttir eru oft dýrt og því getur verið þörf á jöfnunarstyrk til bandalagsins til að geta veitt krökkum afslátt eða minkagjöld ef þeir eru mörgum íþróttum. Að lokum vil ég hrósa þeim sem komu að því að mynda gott umhverfi til að stunda íþróttir Akranesi. Takk fyrir mig. Takk fyrir. Gylfi Karlsson hefur þá lokið máli sínu og þeir Nei, Gylfi Karlsson hefur ekki lokið máli sínu, hann hefur beðið orði. Það Ísak Örn sem hefur lokið máli sínu. Og
Ísak var sá seinni af frummælendum í þessu máli, en það er hérna, það er Gylfi Karlsson sem að hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Gylfi. Snýl. Hérna, bæjarstjóri, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem er fylgst með. Eins og komið hérna áðan, ég er Gylfi Karlsson og er fulltrúi nemenda Fjölbrautaskólans á Vesturlandi. Mér langar að tala aðeins við ykkur styttingu framhaldsskólanna. Breytingin hefur staðið yfir núna í smá tíma og árgangarnir sem voru fyrstir til að keyra í gegnum þetta ferli eru núna útskrifaðir. Og það er margt sem það er að skoða. Til dæmis var eitt af stærstu rökunum fyrir þessu breytingu að lyfta íslenskum ungmennum upp á sama plan og Norðurlöndin. Eða þar að segja koma íslenskum stúdentum út í háskóla og síðan út á vinnumarkaðinn á sama tíma á Norðurlöndin. En það er kannski ekki tekið inn í dæmi að mikið af þessu löndum byrja stundum fyrir skóla og þá var ekki skrítið að þessu að klára fyrir. En nú er ég ennþá í framhaldsskóla og hefur verið að taka markvist eftir því. Það er hægt að telja aðilana á annarri hendi sem að fóru strax úr framhaldsskóla yfir í háskóla og voru þar í út önnuna. Já, það er að segja hættu lang flestir og tóku sér að minnsta kosti pásu frá skóla. Lang oftast vegna þess að álagi er bara svo mikið þegar kerfið er sett upp þannig að nemendur útskrifast á 3 árum. Og að þessu eru að koma í ljós afleiðingar. Þetta er að bitna á andlegri heilsu og félagslífi nemenda. Til dæmis er mætingin á viðburði skólans í félagslífinu alveg hrikalega slæm með við árun áður. Það er að segja áður breytingi var gerð. Þetta er að til að mynda vegna þess að það er ennþá verið að kenna sama magn á námsefni nema nú á skemmri tíma. Þetta veldur því að nemendur þurfa að verja meiri tíma í það að læra heima og oft að spytna það á félagslífinu. Líka ef við kíkjum til dæmis á starffræði, þá er hraðinn á námsefninu það mikill að meiri hluti hópsins er bara ekki að skilja og fyrir vikið eru fallprósentur mikið hærri heldur en árin áður og eru óbein áhrif af þessu vestnandi andleg líðan. Ég tala nú ekki það að á tímum COVID er álagið ennþá meira og síðan þegar nemendur loksins útskrifast, þá eru búin að fá svo nóga skóla að þið getur bara ekki hugsa sér að fara strax í háskóla. Þannig að þegar horft er yfir hópinn og spurt hver markmiðin voru með þessari breytingu, þá eru áhrifin andstæði. Þannig að ég segi við þurfum að kíkja hans aftur á þetta verkefni með tilliti til nemendina sem þetta hefur áhrif á. Fyrir hönd NFFA, þakka ég áhrifinu. Takk fyrir, Gylfi. Og þá ætla ég að gefa orði laust hérna fimmta fundalið sem er fræðsla, þörf barna og ungmenna og stefnumótun. Og hér hafa hérna ýmis flott atriði komið fram hjá þeim Hönnu, Bergrós, Ísak Erni og svo Gylfa núna síðast sem að bæjarfulltrúar hljóta að vilja svona kommenta og tjá sig Og það er bæjarstjóri sem að ætlar að fá að segja nokkur orðin þennan fundalið. Sæða Freyr, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ungir sem eldri og aðrir sem á hlýða. Og ég vil hérna að byrja á því að taka undir þessa hvatningu sem Hanna Bergrós kom með, hvað varðar það að teilinga eða Akrenskaupstaður komi að því með myndarlegum hætti að styðja við kynfræðslu. Og svo langar mig að hrósinni fyrir að vekja athygli á í mikilvægu máli sem er bara það hvernig við erum öll frábrugðin. Það getur byrst í því formi að við séum þurfum fræðslu hinseginleikan eins og hún orðar það. Og hún kom með þar lykilpunkt sem er afskaplega mikilvægt að hafa í huga bara þegar kemur að mannlegum samskiptum almennt og ekki síst þegar kemur að því að horfa á það hversu frábrugðin við erum öll. Við séum að horfa til þess að við fáum að vera öðruvísi, því sé fagnað að við séum öðruvísi. Þar skiptir
orðið virðing öllu máli eins og hún Anna Bergrós bendir á. Og að bera virðingu fyrir því hvernig við nálgumst ólíkt fólk því að við höfum öll styrkleika, hvert og eitt okkar hefur frábæra styrkleika og við vorum að draga það fram og með því að bera virðingu að þá getum við náð að ná fram því besta í fari hvers og eins. Ég ætla hérna, mér langar svolítið að koma sérstaklega inn á það sem að hann Ísak Örn er að koma inn á, sem að er hvernig við erum að vinna almennt bara með stefnumótun og þarna tengir hann það við starf í að og hvernig við eigum að nýta öflugt starf í að til framtíðar. En ég vil bara tala um þetta almennt undir þeim málaflokki að við séum að vinna stefnumarkandi til framtíðar sem að snertir þá þennan málaflokk sem að er hér undir þessum liði fræðslu og þörf ungmenna til framtíðar. Og þar er Akranesskaupstaður í samstarfi með Brim búin að vera að vinna að verkefni sem að er mjög spennandi. Og svo sömuleiðis af því að Gylfi Karlsson er að tala framhaldsskólana. Þá skiptir mjög miklu máli hvernig við ætlum að vinna til framtíðar af því að spila saman aftur því sem ég nefndi hérna fyrir á fundinum. Listsköpuninni og framtíðartækninni, verkgreinum og bóknámi. Þar erum við sagt, í þróunarfélaginu á Breið að vinna að mjög spennandi verkefni á fyrir aðra hæðina þar sem við erum að sjá fyrir okkur. FabLab verði til framtíðar, þar verði nýsköpunarbraut fyrir FFA, þar geti fyrirtæki og einstaklingar stundar rannsóknir. Þar erum við viðræðum við Háskóla Íslands um að skoða það að stofna vísindagarða. Þannig að við gætum séð ótrúlega gerjun í þessu húsi til framtíðar ef að draumar okkar geta orðið að veruleika. Þar er akkurat svona það sem er yfirskriftin hjá honum Ísaki Erni að vinna stefnumarkandi fyrir málefni ungmenna hvað varðar starf ía. Það er bara mjög mikilvægt. Ég vil draga athyglina af bara þessu sömu leiðis. Gylfi kemur þarna inn á styttingu náms framhaldsskólanna. Ég held að það er svona mín persónulega skoðun af því að menntun til framtíðar skiptir svo gríðarlega miklu máli. Þá er það mín persónulega skoðun að þessi stytting hún var bara ekki nógu vel undirbúin. Ég er algjörlega sannfærður það að það sé ekki endilega slæmt að stytta námið en þá þarf að gera það á réttum forsendum. Og bara flott hjá Gylfa að benda á þetta atriði og sérstaklega eins og hann dregur fram að núna á COVID-tímum þá er að reyna á nemendur og kennara á nýjan hátt. Þó að við séum búin að vera að fagna því að við séum að taka í notkun tæknina, samanber tæknina sem við erum að nota núna á þessum fundi, þá þurfum við að gera enn betur. Það er svo margt sem að bendir til þess að við þurfum að læra miklu betur að tengja það hvernig við vinnum með kennsluhætti til framtíðar, þannig að við getum verið að sinna nemendum á réttan hátt ef að þetta fer að verða úrræði sem að þarf að nota meira. Þá er ég bara bæði að tala grunnskóla og framhaldsskóla og hvernig álagið hefur byggst upp á þessum tímum hjá nemendum. Það er bara eitthvað sem er verulega áskorun í. Og mér varst flott hjá Gylfa að benda á það og hann bendir á að kíkja aftur á þetta verkefni með hérna, þriggja með styttingu hérna, framhaldsskólans en það þarf þó að vinna það út frá því hvað ætlum okkur með
nám til framtíðar? Ætlum við að kenna forritun? Ætlum við að kenna listgreinar og sköpun meira? Ætlum við að kenna samspil ólíkra listgreina sköpunar og verknáms og bókgreina þannig að þetta verði verkfæri sem við færum öllum. Ég ræddum það hér á bæjarstjórnarfundi fyrir einu ára síðan, bæjarstjórnarfundi unga fólksins. Forritun er bara eins og eitt mikilvægasta tungumál sem við þurfum að læra. Danska er ekki mikilvægasta tungumál sem við þurfum að læra, þó ég haf ekki á móti því að danska sé kennt. Forritun er orðin mikilvægari og hvað ætlum við að gera í því? Ætlum við til framtíðar í alvörun að vera tilbúin í það að kenna fólkinu okkar það tungumál sem að mun skipta öllu máli til framtíðar. Ég hérna vil bara hérna taka þessa hvatningu og hann Gylfa hérna og benda á svona ýmislegt sem er í kollinum á mig í liðinu. Takk fyrir, ég loki mál mínu. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Sæðafrið Þráinsson. Mér langar áður en ég hleypi næsta bæjarfulltrúa að hérna bæta við upptalningu Sævars Freys um það sem við þurfum að velta fyrir okkur hvað ætlum við að kenna í skólanum okkar til framtíðar. Mér langar að bæta við gildum eins og jafnrétti, lýðræði, samstarfi og hérna virðingu. Vegna þess að ég held að til framtíðar að þá verði svona hlutir hérna jafn mikilvægir forritun. Og svo af því að ég gríp hvert tækifæri til þess að grípa til varna fyrir dönskuna, þó að ég sé ekki dönskukennari sjálfur, þá ætli ég líka að gera það núna. Þannig að hérna, það er einhvernig lenska hjá, hérna, á Íslandi, bæði hjá börnum og fullorðnum, að vanmeta gildi dönskukennslunar. Danskan er það tungumál sem er talað í því landi þar sem að langflestir þeirra Íslendingar sem að fara í háskólanum erlendis sækja það nám. Þeir Íslendingar sem fara erlendis í háskólanum fara langflest hitt í Danmörkur. Einfallega vegna þess að þetta samfélagi er okkur svo opið. Það er bara auðvelt fyrir okkur að komast þangað. Næst flesti fara til Svíþjóðar og það er bara líka mjög gott að hafa þá einhvern grunn í Norðurlandamáli þegar maður ákveður að sækja háskólanum til Svíþjóðar. Þannig að það eru mjög margir, meðal annars tvö barna minna sem að hafa fengið að upplifa það að hafa fundist danskan leiðileg í grunnskóla en átta sig síðan á því herna, þegar að koma að því að þau ákvaða að flytja til Danmörkur vegna þess að þar var einhver tækifæri að hafa og eitthvað sem var eftirsóknarvert að þá hugsuðu þau æ, ég hefði átt að leggja mig betur fram við að læra dönskuna þegar ég hafði tækifæri til þess. Þannig að, já, við erum víða. En næst á mælindaskrá er bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar unga fólksins. Já, ég ætla að byrja næstu því á sama enda og forseti endaði. Ekki samt á dönsku kennslunni af því að ég kannski var ekki nógu dugleg að æfa mig í dönsku í grunnskóla og ég gat ekki bjarga mér í bílastæðishúsi í Kaupmannahöfn fyrir nokkrum árum síðan ég ætla að leggja bílnum. Þannig að krakkar, læri í dönsku, auk forritunar og alls þess. En mér langaði að koma inn á orðin um mikilvægi menntunar og mikilvægi þess sem við erum að læra í framtíðinni og taka undir með forseta um mikilvægi þess að við leggjum áherslu á gildin um það, hvernig komum fram við hvert annað, að við berum virðingu fyrir hvert öðru eins og við erum og við getum svo vel borið virðingu fyrir hvert öðru þó við höfum ólíkar skoðanir. Og
í þeim veruleika sem við búum í og í þeim áskorunum sem framundan eru, hvað varðar hérna forritun og fjórðu iðbyltinguna, kannski aukin samskipti í gegnum tækni, eins og við erum bara að gera núna. Þá er ennþá mikilvægara líka að við fáum hérna góða menntun í þessum þáttum, í gildunum okkar og við lærum og við metum hvernig manneskjur við viljum vera og hvað einkennir okkur. Þannig að þetta er mjög mikilvægt. Mér langaði aðeins að koma inn að sem Hanna Bergrós var með, varðandi áskorunina, varðandi aukna kynfræðslu, varðandi fræðslu hins eiginleikan og varðandi bara stuðning við nemendur líka. Minnur hún hafi komið, Hanna, að þú hafi komið inn á það og mér langaði bara að segja hvað varðar hérna það að líðan nemanda og allt þetta, að þú ert svo litið á sama stað og svo áskorun sem að í rauninni skólastjórnendur eða félag skólastjórnendur á Íslandi hefur verið að koma framfæri eða byrja að koma framfæri við sveitafélögin mikilvægi þess að þessi horti líðan nemanda og þess að þeir standa frammi fyrir og það er áskoranir sem sveitafélögin standa frammi fyrir hvað var að stuðning við nemendur bæði á þessum COVID-tímum og, jæna, og hvernig við komum út úr þeim. Hérna tala ég reyndar sem jæna, úr jæna, sætinu minni í hinni vinninu minni en þetta var í útvarpinu, nei, sjónvarpinu fyrirgefiði um helgina í þætti sem heitti Silfrið, það sem formaði skólastjórnandi á Íslandi var að tala mikilvægi þessara þátta um stuðningi nemendur andlega líðan þeirra á tímum sem þessum. Þannig að þetta er áherslu sem við í bæjarstjórn erum að fá til okkar frá félögum sem eru að halda utan um skólastarf. Og ég tek bara undir það og þetta, það sem þú nefnir, hvað varðar kynfræðsluna og viku 6, það er frábært og þessi, ég veit að samtökin 78 hafa verið með mjög góða fræðslu um hinseginleikan og fæði fræðslu til nemenda og starfsmann í grunnskólum og félagsmiðstöðum og öðrum stöðum. Þannig að það er mikilvægt að horfa til þessara þátta. Nú mann ég aldrei, get aldrei munað fullt nafn á fræðslinni fávitar. Það er mjög mikilvægt mikilvægt erindi sem á fullt erindi inn í störmi ungu fólki það hvernig bara við komum fram við hvert aðra og hvernig komum fram við hvert við bara ólík kyn líka og hvernig við leyfum okkur að tala. Þannig að eins og ég hef verið að kynna mér þetta. Þannig að allt þetta er líka svo mikilvægt að skóli, heimili og félagsstarfsemin taki höndum saman í fræðslu með nemendum og og heimilum. Þannig við þurfum að vera öll saman til að vinna þessu og sveitafélögum. Ísak, þú nefndir varandi stefnumótuna vinnu hjá ÍA og það sem að ég hef alltaf haft mikinn áhuga á og hef heyrt hjá mörgum ungmennum líka hvað var að stefnumótuna vinnu, hvernig getum við náð líka þeim ungmennum áfram og lengur inn í íþróttastarfi vegna þess að stundum hætta margir svo snemma því að kannski þeir ætla sér kannski ekki alveg að fara á þá braut að vera í afreks hlutanum. Þannig að hvernig getum við kannski stutt við báða þessa þætti, bæði þá sem að vilja fara í afreks íþróttirnar og líka þá sem eru komnir inn í íþróttastarfið og vilja vera þar upp á félagslega þáttina að gera. Þannig fagna því að þessi unni að stefnumótuna vinnu og vera að skoða þessa þætti og Gylfi, þú talar styttingu framhaldsskólans og kannski kem ég kannski aðeins inn á það sem ég endaði það sem að bæði við í grunnskólunum og framhaldsskólanir þurfa að leggja áherslu á eru gildin sem að við viljum við hafa í okkar samskiptum
En jafnframt það að, að ég vil taka undir með bæjarstjóra, ég held bara að styttingin hafi ekki verið nægilega vel undirbúin. Og ég hef alveg orðið vitni að því að þetta, það er miklu meiri hraði á náminu hjá krökkum sem eru ungmönnum sem eru í framhaldsskólanum í dag og það gefst líka minni tími með þessu til að hitta vini og líta upp og álagi getur oft á tíðum orðið voðalega mikið. Þannig að þannig ég held bara að styttingin hafi ekki verið nægilega vel undirbúin þegar hún fór af stað og ég hef alveg tekið eftir líka því sem að Gylfi nefndi að það eru mjög margir sem taka sér hlé eftir framhaldsskólann þó það sé ekki allir og ekki næstu því allir að því að kannski er maður bara ekki alveg tilbúin til að ákveða hvað maður verður allra að verða þegar maður er orðið stór eða enn stærri en þið eru það þeim tímamót. Mér langar bara því ég held ég taki ekki meira til máls af þessum fundi að þakka ykkur kærlega fyrir mjög flott erindi til öll sömul. Þetta er bara mest magnað að hlusta á ykkur og ég get alveg lofað ykkur því að ég hefði aldrei þorað þessu þegar ég var á ykkar aldri og ég dáist að þessum dugnaði. Bara takk kærlega fyrir og hlakka til að fylgjast með ykkur áfram. Takk fyrir, ég vil okkur máli mínu. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir hefur lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir. Gjörðu svo þér, Sandra. Takk fyrir. Forseti ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða. Þetta eru áhugaverð erindi sem að, að þið hafi flutt fyrir okkur hérna og mér langar til að byrja á erindinu sem að Bergrós var með, Hanna Bergrós. Fræðsla og opið samtal eru þetta gríðarlega mikilvæg og sérstaklega þegar kemur að því að við áttum okkur á því að við erum öll ólík og þurfum að bera virðingu hvert fyrir öðru og sjóna með hvers annars og þá líka kynhneigð og öðru slíku sem að það er svo margt sem getur gert okkur ólík, svo ótrúlega margir hlutir og kynhneigð er eitt af því. Og það er í rauninni áhugavert að heyra og mér heyrist svo sem á máli Elsu Láru Arnardóttur bæjarfulltrúa að það séu nú ýmis fræðslu erindi sem að koma inn í skólana þá væntarlega keypt frá eins og samtökunum 78 eða öðrum aðilum um kynhneigð en það er líka áhugavert að heyra í rauninni upplifun Hönnu Bergrósar af fræðsluefninu sem að sé þá í rauninni úrelt og ekki hefur þá ekki í rauninni þróast í takt við tímann allavega svona hinnar hefðbundnu skólabækur ef ég skil þetta rétt. Og það segir okkur kannski að við erum ekki alltaf að náum ekki að þróa námsefnið pratt og samfélagið er að breytast og sérstaklega eins og samfélagið hefur verið að breytast núna bara kannski undanfarna 2 áratugi að þá hafa orðið gríðarlega miklar breytingar og hraðar tæknibreytingar og eins og bæjarstjórinn kom inn á og þá er útlit fyrir að þær verði kannski enn frekari á næstu árum og þá er svo mikilvægt að við veltum fyrir okkur hvernig við pössum upp á það að skólakerfi þróist með og námskrán okkar þannig að við séum í rauninni þá með þá fræðslu sem að hentar fyrir einstaklinga sem eru þó alast upp á breyttum tímum, getum við sagt. Og við þurfum, held ég, sem samfélag á Íslandi að breyta áherslum þar. Og ég tek bara undir í rauninni það sem að bæjarstjórinn sagði í þeim efnum. Ég bara sammála hans sýn þar. Nú Gylfi Karlsson kom inn á styttingu framhaldsskólans. Og þar
held ég að menn hafi kannski hérna farið aðeins hratt og ekki kannski hérna séð alla hluti fyrir, en stundum er það líka þannig að það þarf að hérna að leggja stað, það er stundum erfitt að vera búin að undirbúa alla hluti hérna 100% og það er lagt af stað, en þá er líka mikilvægt að fólk hafi kjark og dug til þess að líta í baksýnisspegilinn eins og Gylfi var að gera. Það er að segja að horfa á það, ok, hver eru áhrifin að þeirri breytingu sem við erum búin að hérna láta ganga í gegn og hvernig ætlum við að rýna það til gags og bæta hlutina og breyta og hafa þá kjark til að breyta líka því sem þarf að breyta til batnaðar. Og hérna, og ég held að við eigum hérna að hvetja menntamála yfirvöld til þess að hérna að gera það og hérna að hafa hugrekki til að í rauninni skoða þetta mál og gera þær breytingar sem þarf til þess að hérna að það bitni ekki á unga fólkin okkar. Nú, Ísak talaði stefnumótun í Íþróttabandalaginu og gagnvart Akraneskaupstað þá, og það er kannski, við erum auðvitað í vinnu núna með Íþróttabandalaginu við það að svona ramma inn styrkjumhverfi hérna á Akranesi, og það er áhugaverð vinna, og þar hefur einmitt líka borið á góma þetta að hérna það þurfi að vinna stefnumörkun fyrir bandalagið og kaupstæðin þá í sameiningu, og hérna, og ég held að við tökum þeirri brýningu bara hérna vel frá Ísak Erni, og að lokum þá langar við bara til að þakka ykkur öllum hérna bæjarfulltrúum unga fólksins fyrir ykkar erindi í dag, að virkilega hérna áhugavert að hlusta á okkur, þetta eru góðar hugmyndir og góðar brýningar, og hérna, og við höfum bara hérna virkilega að gott að því og bara gott að eiga þetta samtal við ykkur. Takk fyrir. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Sandra Margrét hefur lokið máli sínu og fleiri hafa ekki óskað eftir að fá orðið. Mér langar hérna aðeins að bæta við í umræðina undir þessu máli og taka undir það sem að hérna kom fram bæði hjá Elsu Láru og Söndru út frá ræðunni hennar Hönnu Bergrósar, sem að var alveg frábær og benti okkur fullorðna fólkinu hérna við þetta borð á mjög mikilvæga hluti, og til dæmis bara á það hvernig við nálgumst fræðslu um andlega heilsu og um mannleg samskipti og um sambönd og nánd og þessa hluti, að þetta er, og kynhneigð og fleira, og þetta er gríðarlega mikilvæg umræða og mikilvægt að við eigum þessa umræðu núna. Náttúrulega hérna tala ég náttúrulega vegna þess að ég er auðvitað líka kennari og hérna hef mjög lengi verið í því að kenna úlingum, og ég veit það alveg að það geta ekki allir verið sérfræðingar í öllu, en það sem að við hins vegar getum svo vel gert í skólunum, og svona mín reynsla er svo að það að sé eitt af því sem að ber hvað bestan árangur, að það er þegar nemendur og starfsfólk í skólunum ná einhvern veginn að búa til þær aðstæður að þau læri saman. Vegna þess að við fullorðna fólki, við þurfum alveg líka á fræðslu að halda, eins og Hanna Bergrós benti svo hérna snirtilega á að hérna kennslubækunar í skólanum er ekkit alltaf
að segja satt. Það er ekkert endilega það sem að inniheldur hérna, réttar upplýsingar. Og við nemendur og starfsfólk að við þurfum bara ofta að hérna að leita okkur upplýsinga út fyrir það og fá einhverja fræðslu til okkar og leita okkur að nýjustu og bestu upplýsingunum í hverju máli. Og langbest er það þegar okkur tekst að tala saman og vinna saman og læra saman. Af því að við lærum alla ævi. Það á ekki alltaf að vera þannig að nám fari þannig fram að einhver fullorinn þykist vita eitthvað og miðlar því til hins yngri. Það er ekkert alltaf leiðin, sko. Og mér varst bara sérstaklega ánægjulegt að við séum með nemendur í skólanum okkar sem að nema bækur í dönsku. Þær eru sannleikurinn, já. Það er rétt, við fékk þessa ábendingu. Mér finnst bara sérstaklega ánægjulegt að við séum með hérna bara nemendur í skólunum okkar sem að taka til dæmis eftir því að námsefni sé úrelt og upplýsingar í námsefni sé orðnar úreltar og bara ekki viðeigandi lengur vegna þess að þetta er það sem við viljum. Svona ungmenni viljum við eiga í okkar samfélagi. Ungmenni sem eru gagnrýnin, sem eru kjörkuð, nógu kjörkuð til að benda á það sem er galla og það sem betur má fara og nógu hugu til að koma því á framfæri. Og það er miklu skemmtilegra að upplifa það að við eigum svona ungmenni í samfélaginu okkar heldur en þau sem að bara taka öllu sem stendur í kennslubókunum og læra það bara utan að taka því sem sjálfsögðu hlut. Það er þessi gagnrýna hugsun og það er þessi samskiptafærni og þessi kjarkur sem að er bara svo gríðarlega mikilvægir eiginleikar út í lífið. Eru fleiri sem að óska eftir að taka til máls undir síðasta fundalinu, fræðslu, þörf og stefnumótin. Það er ekki fleiri sem að hérna gefa mér merki. Þannig að þá ætla ég erum við. Þannig þá ætla ég bara að taka undir þær þakkir sem að hér hafa verið færðar fram. Þeir hérna bæjarfulltrúar hafa komið hér fram og bæjarstjóri hver af þeirum og þakka fyrir þetta samtal og þennan fund sem við eigum einu svona ári. Og ég held að það næsta sem við þurfum að gera er að hætta að hafa bara þennan eina fund einu svona ári og við þurfum að ná þessu samtali áfram í vinnu okkar á milli þessara stóru bæjarstjórnarfunda unga fólksins. Og ef að hérna til dæmis bæjarfulltrúar Ragnari Sæmundssyni og Gylfa Karlssyni að halda áfram samtalinu um umferðina og skipulagið í kringum Akratorkið, bara svo ég nefni það sem dæmi, þá væri það frábært skref í þessa átt að við náum bara að halda samtalinu áfram, eigum ekki bara þennan eina stóra fund einu svona ári og svo ekki þess á milli. Þannig að og bara endilega, þið eruð bæjarfulltrúar unga fólksins og þið megið alveg tala við okkur bæjarfulltrúana í bæjarstjórn Akraness og bæjarstjóran á öðrum vettvangi heldur en eingöngu á þessum formlega fundarvettvangi hér í dag. Bara takið upp símann og þið megið alveg ít og eftir okkur. Þið megið alveg hringja í Ragnar B. Sæmundsson og spyrja hvað er að frétta af djúpgámunum hérna, grændastöðunum, á að geta að fara að gera í þessu hennur. Þessi samtöl megum við alveg taka líka. Þannig að hérna
Já, ég sé að bæjarstjóri hérna kommentar hérna í spjallinu að hann er komið með flottan spurningalista til dæmis frá einu bæjarfulltrúanna. Þannig að bara endilega höldum áfram fylgi fyrir ykkar málum eftir. Við höfum við margt að hugsa og það er ekkert alltaf þannig að allt komist til framkvæmda. En á meðan að við höldum málunum lifandi í samtalinu og í umræðinni að þá mjökum við hlutunum áfram. En þá er bara ekki fleira á dagskrá þessa fundar. Ég þakka bæjarfulltrúum, bæði yngri og eldri, kærlega fyrir flottan fund, fyrir frábær framsöguerindi, góðar umræður. Og við förum, held ég, öll miklu ríkari af þessum fundi heldur við vorum fyrir 3 tímum síðan þegar hann hófst. Kæra þakki fyrir fundasetuna, bæjarstjórnarfundi unga fólksins á árinu 2020 er hér með slitið. Takk. Yay!